Efendim. Vay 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 vay. Zanî çawa çêbû. Wello êvar baş ji we re dîse. Wello êvar baş ji we re dîse. Dîsa min telefona xwe dengê wê kêm nekiriya. Wallah ez nagim heziriya xwe bikim Quran. Ez dibê ez dibêjim ez dibêm yan şev jî kin bûna û yan jî ez hew pê re digihim nizanim çima wisa li me tê. Qisûra min nemeyzêne. Dilocan merheba tu bi xêr hatî. Mehmûd Aydin êvar baş gelekî spas Kobaniya min bi tewfîq bi tewfîq leke keman yatîk el afiyê. Beriya wê kî hatiye nizanim dîsa zaten min ê tevlî bin Mezopotamya. Su çawa tu çêkirî? Mehmûd Aydin goştê Meksûd Min goştê Meksûd çê nekiriye bi Xwedê heta niha. Ez ê ji we re bêjim bê çilo çê dibe. Mezopotamya tu bi xêr hatî şev baş. Matbax Am Samuel şev baş. Gelekî spas malî eva tu bi xêr hatî. Hûn tev de baş in îşallah hûn çawa ne? Bi Xwedê mêvanê me hebûn dîsa. Ez ne ku feqîra yanî lê belê tu bikê û nekê hinkî wextê ku mêvan hebin hinkî ferqlî tê. Em diaxivin û wir de dikin ez dinêrim ku saetê saeta min derbas bûye. Hûn tev de bi xêr hatin, hûn çawa ne? Îşallah hûn tev de baş bin. Hevalino hûn hemî tevlî bûne di ecibandinê we tenê hene. Ew çima gelo? Gelo çima? Ez dibêjim gerek hûn pêş çar pêncek hûn tevlî bûne yanî. Mezopotamya spas tu çawayî dayê wella em jî baş in gelekî spas malî ava hinkî dereng jî tê vê telefona min ji bo wilo ez û bersivê jî nadim heval Nesrîn tu gelekî bi xêr hatî ê wella tu bi xêr hatî ser serê min ser çavê me hatî tu çawayî îşallah tu baş bûyî îşallah. Ti malbata te teve hûn tev de ez dibêjim û hemûka jî hûn tev de çawa bin. Serdar Al merhebe dayê gelekî spas malî eva Serdar ti jî merhebe ji te re jî û tu bi xêr hatî gelekî spas mala we tev de ava bê. Me ecibandiye nizanim heval ne hûn pir in ema ecibandin hindik e. Yanî hûn ê di ekranê de bêhtir in ji ecibandinê. Serdar Al gelekî spas malî ava hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Rûîn Kirênas gelekî spas şev baş mamosta tu çawa yî îşallah tu jî baş î. Ez spasiya we hemûka dikim û dîsa dibêjim we hemûka hûn bi xêr hatin ser çavê me hatin. Pir sar e heval nû. Soban pêxistiye jî ema dîsa sar e. Mamosta em baş in gelekî spas got tu baş bê em jî baş bin em jî baş in. Malî ava ka tu çawa yî înşallah tu jî baş î. Hûn hemû îşallah tev de baş bin, tev li malbatê xwe, tev li zarokê xwe, tev li yanî bi gişayî malbat bi gişayî îşallah tu pirsgirêkê kesekî tune bin û em hemî jî emanetê Xwedê bin îşallah. Ez tiştekî bînim telefona xwe. Bînime ser. Çay min ji bîr neke kur. Inca çay xwe bibine wê derê. Gulseran Mutfaq êvar baş tu çawa yî îşallah tu jî baş î ser çavê me hatî sax bê rehmet dê bavê te. Hûn çawa ne? Îşallah hûn jî tev de baş bin hûn û zarokê xwe Gulsera. Gelekî spas sax bê. Olîfram Firset Dunyasî iyi yayınlar teyzem. Gelekî spas tu jî bi xêr hatî. Malî ava. Ez dibêjim kurdî tu carna dinivîsê nizanim dibêjim eyn tu bi kurdî zanê. Gelekî spas ez gelek baş im sax bê Xwedê bikim îşallah. Îşallah hûn tev de baş bin mamosta. Hevalno Îsmin Gulcan, Gulcan erê. Ez ji bîr dikim walla belkî te şevê din eyn ji mir goti jî ez ji bîr dikim. Gulcan erê rast e walla ew nav pir dirêj e. Gerçi em piçikî elimîn zimanê me kete ser de sivik bû hinkî lê. Em hinkî fêr bûn yanî. Gulcan îşallah ez ji bîr nekim. Walla em jî pir baş in. Gelekî spas malî eva. Rehmet dê bavê we. Xwedê ji we razî bê îşallah. Serkeftin ji bona we hemûka ez dixwazim û hûn tev de bi xêr hatin dîsa. Navê qenala te. Ez baş nayê bîra me ez û tu bi hevdû re heval in Orîflama. Ez bêjim em pev re heval in ne wisa? Belê. Gelekî spas ji bona te jî Gulsere. Sax bê. Malî eva rehmel dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Gelekî spas. Heval no ji hûn tev de dîsa bi xêr hatin. Ez nizanim yanî Ber hevalê me hinkî tevlî bibin ez ê pey re tiştekî axivim. Ha. Em ne bi hev dûr re ne. Ê baş e çê dibe. Ê çê dibe nayê bîra min ji ber ku. Yanî qet nayê bîra min yanî şîrova ya da guhdarkirin ew nayê bîra min di qena di rûpela min de ku ez Ê baş im, baş e. Ew xwe ji bîr nekim gava ku te şîrove kiribin ez ê êm ez jî ez ê bêm qenala te. Ê baş e. Malî ev e. Spas. Yusuf İnşallah tevlî me bibe ew jî. Wisa gava ku ne hûn em ê bêriya wa bikin ew jî dibe ez ê qenalê bigirim. Rûpela xwe dibe ez ê bigirim. Êvar no ûn çawa ne hewa we çilo ye bi rastî va roja pir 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 sar e li her cihî jî ev hewa pir cemidî tê û Yani cem me berf tune, tiştek tune, baran pir e. Lê belê hewa jî pir zêde cemidiya. Belê hevalên ecibandinê jî bi xêra xwe ji bîra nekin. Ecibandinê ji bîra nekin. Rûsal YouTube Rûsal Şevbaş Şevbaş te re jî gelekî spas tu jî bi xêr hatî. Çawa yî îşallah tu jî baş bî. Gelekî spas malê ava. Ez dibêjim ez û te em bi hevdû re heval in, ez ne şaş bim. Ew jî saeta te jî xweş bê. Gelekî spas malî ava. Hûn hûn ev ê niha di di rûpela min de giş hûn bixwazin ji hevdû re hûn bibin heval Rûsal YouTube Oriflam Firset Dunyasî Gulseran Mutfaq heye Mezopotamya heye. Hûn Nesrîn heye yanî evê ku niha di qenalê de hûn dixwazin tev de hûn herin wê bên wê bên bixêr. Tev de hûn herin qenalê hevdû dengê kurdî ji we hemû ware silav û rêz Firset Dunya Sîhariç. Allah Allah. Ez ji te re bêjim tiştekî dengê kurdî. We ez kurdê Efrînî me belê min tu di ez zanim ez û te em heval in bi hev dûr a. Belê. Ê te jî qenala te jî pir xweşik a. Pir yanî sanatkî baş tu dikê. Kerem ke dayikê ez ji te re Dengê Kurdî got tevl û qenalê dibê hîn de di gotin negotin dest bi fesadiyê dike. Bine li mehemîka silav da me dibê orîflama ne tê de. Yanî wê wê derdixê dibê ne ji wê re silavê nadê wê yanî. Qizê min ismî Efrîn. Xwedê wê bihêlê îşallah. Xwedê wê bihêlê. Heval nû destê min nagihê we lê belê ez ê çayê vexwim îşallah çayê we jî li ber we bê. Erê erê ez dibînim ha vêca ew dibêje dibê dayikê fesadiyê dike. Ez xeyîdim lewma min silav tu jê xeyîdiya baş e. Çima dengê kurdî? Êwa qîzik dibê me çima dengê kurdî me em çi kiriye ji te? Ya Rabbî em jî çay dibixwin efiyet bê ji we re îşallah. Erê ez zanim ew. Ew nexweşiya me Kurda bi rastî ew nexweşî bi me hemîka re bi gişa re heye. Nexweşiya çayê. Mihvan Dildar tu gelekî bi xêr hatî. Dilê min tu jî dilê min î. Gelekî spas. Gelekî spas canê. Gelekî spas. Mihvan Dildar. Ez têm çavê te û ez têm çavê Mihvan. Mihvan li wê derê ye. Ez silavekî bidime wî jî. Gelekî spas. Malî eva, mala we tev de ava. Hevalino bi xêra xwe heya Yûsif were. Hek Yûsif hat ew ê dewam kê bernamê. Na henek dikim wella ezanim ezam em zanin ti heneka dikê. Nexêr me firset dunya sî merhaba ji bona te jî. Em jî tenê têne destê te gelekî spas qîzam. Malî ava. Kerem ke ji Li wira li wira ê de baş e ez ê pêr axivim. Cihwet Um Sehra Şehwiyat Um Sehra عرض موفق إن شاء الله أختي العزيزة أهلا وسهلا أختي العزيزة سلامة جيتي كيفك إن شاء الله مبسوطة أنت وأهلك وأولادك. أبوسكن أبوس أبوسك أختي العزيزة شكرا كتير كتير من هون إلى المغرب سلام. روسال يوتيوب هي دنگê Kurdî روسال يوتيوب منورة أم زهرة أم زهرة أيوة أي أي سپاس دنگê Kurdî tu çiqa zerîfî erê pir nazik e pir lawikî nazik e. Em em heneka lê dikin. Pir lawikekî nazik e. Tu birayê delal min efû bike ez zêde nizam erebî. Zimanê min nagerê. Erê erê yanî çê dibê her kes nizanibê bi erebî çê dibê ew çê dibê ew jî ê me jî şansek e. Yanî ji me re şansek bû ku em em fêrî erebî jî bûn bi Ez gelekî kêfxweş im jî yanî bi rastî me re bi çi zimane zanibê pir xweş e. Hevalno ez ji we re dibêjim rol Orîflema Firset Dinyasî Dengê Kurdî, Dengê Kurdî cira wî ne xweş e lê her neqenala wî guneha ye yanî em em naxwazin ji vayê dî em cuda bikin. Rûsal YouTube اكتب كردي كتير اكتبي اختي لما بتعرف اذا بتعرفي بالكردي اكتبي اذا ما بتعرفي معلش يعني اما اذا بتعرفي تكتبي بالكردي احسن من عربي ولا اذا ما بتفتهمي مشان يعني خليكي اكتبي. شكرا اختي الله يحفظك ويحفظ جميع الشعب الكردي وجميع المسلمين والمسلمات وكل الناس اختي يكون مسلم ولا غير مسلم مين ما كان الله يحفظهم. أيوة شكرا كتير كتير شكرا حبيبتي. Mezopotamya gelekî gelekî spas ji Amedê me bikim te bibê yardimcî hele te ez ê çikimê li Amedê bikim. Te bibê yardimcî. Tu dibêjê tu dibêjê kî Gulcan? Tu dibêjê dengê Kurdî? Erê ew jî ji Amed ew jî ji Amedê ye. Gelekî spas ji bo na çaya te. روسال يوتيوب قليل بعرف عم اتعلم ايوه تعلمي يعني اللسان هي لساننا يعني مو عيب ولا شيء لازم نتعلم كل واحد لازم يتعلم لسان امه. Eyş lisan inkan. Eyo. Zû were heta ez betal bim. Ê de baş e baş e hewa te karekî xwe dît wella. Rûsar ana eslî kurdî e'rif extî e'rif. Bes ma be'rif ektib bil kurdî. Ehl Sûriyîn ehl Sûrî yanî ehl Efrîn min eyn ma kan min eyn ma kan min Rojava yikûn cemî ma bî'rifû yiktibû bil kurdî. Yiktibûn me'nate ama bi herf erebî yiktibû me'nate bil kurdî yiktibû. Eywe ma bî'rifû kitîr. Dengê Kurdî dayikê ez nizam erebî ê belê xem nake zim bi erebî lê rûsal tu be bêje gelek silavê min lêke bêje qusûrê em çê bibe bila efûkê belê belê ez ê jê re bêjim ew kurd e ew fehm dike. Ama nizanê belkî nizanibê bixwênê çê dibê. Hevalo vay ez dîsa jî ji we re dibêjim ev hevalê me ûn ê tê de hemî ûn hevdû dibînin qenalê we hemûka hena her ne qenalê hevdû li hevdû vegerin wê hevala me yê muxirbî jî Herna telef herna Omer Hesen xaltî çawayî ben peyva te xweş gelekî spas Omer Hesen malî ava gelekî spas ji bona te jî tu bi xêr hatî. Ser çavê me hatî. Ez yekem ez dibêjim ez te dibînim xaltî çawayî. Çiqas peyva te xweş e. Omer Hesen ez dibêjim yekem ez te dibînim cara ewil ez te dibînim yan xêr dar bî xêr dar bî îşallah. Gelekî spas hûn jî xêr dar bin îşallah. Belê ha ser çava hatî. Gelekî spas Malî eva rûpela te heye yan qenal yanî? أنا بعرف أقرأ تعرفين تقري كردي بس لما بدي رد بكردي عم بكتب بتطلع غلط بلا حرف تعرفين تقرين بالكردي ولا بالأجنبي أجنبي بالتركي تعرفين تقرين اتعلمي اختي اتعلمي يعني مو كتير صعب ايوه Ser û çavê te hezar salî bin na bi Xwedê qenala min tune gelekî spas malî ava ji bona tevlîbûna te ez gelekî spas dikim ser çavê min hatî tu xelkê ku derê yî? Temam firset dinyasî bihara xweş hemû der şînayiya bihar werê em ê çin masiya bigirin ha masî Heya te herê masiya bigirê masî xelas bûn Rûsel. Dengê kurdî ez gelekî qenata te hes dikim. Him. Ji te re kêlîka dî ji min re got, got dayê jê re bêje, got bere li qisûra min e meyzênê, lêborîna xwe ez jê dixwazim. Bere min efû bike heke em xeletîna li hemberî wê dikin. Em dixwazin ku me efû bike. Hûn heval in ez dibêjim bi hev dûr a. Firset dunyasî ke lew bademî ti ti ti. Ax acisneka lew topas. Ya Rabbî ya. Rûsal YouTube ez peyva kurdî zanim. Belê belê. Me ew fehm kir. Me ew fehm kir. Ez jî Rojava ji Kenedê. Til Marûf. Bi Kenedê Mela Şêx he belê belê ji Til Marûf elê ser çava. Gelekî spas û li û li Kenedê dijîn niha. Û li Kenedê dijîn. Rojava çi kendî Til Marûf gundê he ji gundê Til Marûf Tinezkirin bi kendî Mela Şêx belê belê. Hûn li wir dirûnin yan hûn li dewleta ne, başqa dewleta ne? Belê ez Til Marûf nas dikim. Ez hatime Til Marûf. Beriya niha bi çend sala ez carekî hatim, min careke tenê dît yanî başqa min nedîtibû. Rûsal ama zorda heval in, zorda heval e. Dayê îşev xerîb hatin, erê belê ser çavê min hatin, ez kêfxweş im bi hemîka jî, na bi Xwedê Ez li Almanya dijîm belê ser çavê me. Me bûkek ji ji Tilmarûf me anî bûka qîza metka me. Me ji Tilmarûf anî wê salê pasaporta min hebû ez çûbûm Sûrî me çûbûm Qamişlo me çû bûk ji wê derê anî me hingî dît. Dayikê kanî ew aşçiyê me yî Bejin zirav li kûr kîjan ji wa? Kûrhana Bavqandî ez birçî me mirim welat. Kesek tune gezek nan çêkê ji min re. Ê me wallah Xwedê te jî bihêle yanî ciwanê Xwedê Omer Hesen ez ez wisa nizanim yanî mala bavê wê falan ez nizanim sadece bûka me me ji ji layê qîza metka min re me anî ez wekî dî mala bavê wê wan nas nakim yanî wisa nepirsî. Em hatin em em hatin me anî û em derketin yanî min nûka ew der dît başqa min nedîtibû xêr wê dê. Ez li wir jiyame yanî li binxetê ema ez neçûbûm Metil Marûf. Ser çavê min mala te jî ava ku te tevlî me bûyî. Zarokê te ew hene îşallah yanî malbata te zarokê te. Yanî aîla te zarok, jin. Ez wê dibêjim yanî. Pirsa dinyanî ez dikevim ez li navendariyê me li mêhvandariyê me înşallah dîsa werim. Gelekî spas Gulcan serçavê me. Oxir bê ji te re gelek silavê me mala gotileyê jî gelek silavê me li we bike. Bimîne di xweşiyê de serçave hatî. Çiqas mala min e avak bêje. Min çêkir mala min ê ev ka. Wela tu jî bi kêrî tiştekî nayê. Ê weke te ciwan çawa nizanin xwarinê çêkin. Tiştna bêne bavêje miqilkê bikizmizêne kezeba mirîşka, piçe goştê mirîşka, di bacana bavêje ser pîvazekî, îsotekî bavêje ser. Tu jî yekcar xwe dimirênê ha. Mêhvan Dildar, Heval no ecibandinê ji bîr nekin. Belê erê walla ecibandinê heval no bi xêra xwe ji bîr nekin. Duh ecibandina me pir pir hindik bû. Ena bixed dinya lê ez bi biderkes ha bi dergistî 100 carî ser xêrê bê. Îşallah Xwedê Teala we destê we bigihênê hevdû bi xêr û silamet. Xwedê miradê we îşallah pev bike Rabbî. Ser çavê min dihatî ez kêfxweş bûm ez gelekî kêfxweş bûm. Rusal kelîme ala setih etemna duyufekî yeteşerefû etemna duyufekî yeteşerefû Rusal tu kullema ala setih erê he de baş e. Gelekî spas Mezopotamya ji bona çaya te. Gelekî spas ji bona te jî Omer Hesen. Em dixwazin tu bi me re bimêne gava karê te tune bê. Ez gelekî kêfxweş bûm malî ava. Dengê Kurdî xêr bê firset dunyasî Fatmaya Muqeyyet ol. Ya Rabbî. Mêvan Dildar Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın dibêje. Mêvan Dildar gelekî spas. Rusal YouTube kul kem yom bitiftehî bes. أنا صار لي عشر في أسبوع في أسبوع أفتحها كل ليل أفتحها من الساعة 8 إلى ساعة 12 Live Kobane ve Dembaş Dembaş ji bona te jî gelekî spas Kobanî Live. Hûn sax bin. Hûn bi xêr hatin, ser çavê me hatin. Hevalno ez dîsa dibêjime we va ûn hûn evê di vir de hemî xwediyê qenalê ne hûn hemî qenalê we hene. Ez dixwazim ku hûn herine qenalê hevdu. Mezopotamya, dengê kurdî, evê me yî ku bi erebî dinivîsin, hevalno Rûsal, bernameke wê jî pir xweş e, Kobaniya min heye, Kobanî Lîf way niha tevlî me bûye. Kî ji we karibê herê êdî fî nas min Sûriye, eywe fî fî. Me bitşûfin Rosel min Sûriya Kobaniya min nehatiye hê Fînas min Sûriya Ene keman 15 sene min Sûriya ba'da طلعنا من سوريا. Dengê Kurdî dayikê ka ti nikarê min jî bigirê canliyê ev firset erê wella xwezî firset hinde lê gelekî zehmet e yaske emelî jî ber narê ji ber narê. Mamoste şey dengê Kurdî wallah go mikarîbe ne ez ê her şev yekî ji we xime zindî de ez nizanim yanî belkî hebê jî rêşt ema ez nizanim ya nizanim. Dibêjin dibê tune ye yanî dibê rêçek heye ama ka ew jî çawa ye ez wê nizanim. Go hebane bi rastî jî min ê wisa kiribana. Ka em binêrin wextê ku tiştekî wisa derkeve em ê wisa bikin. Kobanî li vi tu bi xêr hatî. Wa hevaleke me yê dibêjê te Mezopotamya dibê Kobanî hûn bi xêr hatin. Ez çûma Rosal ê mala te ava bona piştdariya te. Canê ez ji bona cana me ez ji bona vayê go qenalê we hene ez ji hemû kare dibêjim ez dibêm Hewceya we bi hevdu heye. Hemî jî xwediyê qenalê ne. Kî ji we here ya kî êdî li wî vegerihê. Ji bo ne ku alîkariyê bidine hevdu. Yanî ez nabêjime we vayê bê qenal. Ê wextê ku ûn herin jî ew tiştkî başqe ye mala we ava. Kobanî Life Mezopotamya gul ji te re şiyandina. Ez ji xwe wa dinivîsê jî. Hevalno hûn bi xwe ji hevdu re bêjin her ne qenalê hevdu. Yanî firset e hûn hemî jî qenalê we hene ji hevdu re bibine heval. Kobanî Life ena geyr ismî ena Kobanî min YouTube. He. Kobaniya min. Ente Kobaniya min? غير اسم اي ايوه ايوه اهلا وسهلا انت من كوبانيا من رحت ل كوباني لايف اي ايوه ايوه Tu dîse bi xêr hatî, ser çave hatî. Delîla tu bi xêr hatî. Silav û rêz ji bona te jî gelekî spas. Tu bi xêr hatî heval Delîla, gelekî spas. Rûsal YouTube ser çavê min mirovek feraha. Gelekî spas. Merhaben bîkum fî Kobanî el heyat îza kunte turîd en te'tî ena fî intîzarek. Ha هي هي مزوبوتاميا انت كتبتي بالعربي؟ ايوه انا كوباني لايف شكرا للجميع نسرين سرچاوا قالي هفالنو قالك از نايم قصورا من نميزينن از كاركي دكم از تم مالي كيف صار برا از يا ستار دبطلê feqîro dibatilê rûsal êne dîsa here xem nake dengê kurdî te here ber ew jî werin tu şîrova nekî ew jî nekin xem tune ye yanî ama gava ku te jî avêtinê ew jî wê êne qenala te yanî tu nikaribê her tim here jî Carekî tu herê xem tune ye yanî. Bere werine qenala te tu jî here ya wan. Spas dikim. Xêra Xwedê li ser we be înşallah. Gelekî spas Delîla min. Kobanî Life maşî hal Mezopotamya eywe Mezopotamya keman min Sûriya kanet hiye keman tearif bil erebî. Dengê Kurdî ser çava Delîla Xêr hatî Kobanî Life Rûsal Şû Mêvan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ecbandinê ji bîr nekin hevalno Kobanî Life ey ena Kobaniya min YouTube. Ferq nakê ferq nakê erê belê. Ev hevalê me yê ku niha hatiye ê Kobanî ew ê me yî dîye ê ku ew ê ku li muzîka we tim behrife diveke ew ew a bi sayfeke xwe yî dî hatiye. Ê her bijî ji te re malê ava. Dengê dayikê ez na na ez bûm abonê wan lê Qet ez ne meyzênim ha ez têm malê razim şev Ê baş e dengê kurdî yanî dibetilê lehdê we hek te karîbû ji xwe re meyzand keyfa te hat ji te hat qenal newa ketine ber çavê te de tê Ji wa re nivîsê tê wextê te şîrova wa kir ew ji wê êne qenala te şîrova te kin tu wisa bike yanî xem tune ye. Kobanî Life ala rasî minewir cemîan gelekî spas ji bona te jî Kobanî Life. Heval no ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin, hûn tev di dîsa bi xêr hatin. Ser serê min ser çavê min hatin. Hala we Gala TV hîvar baş ez Rûsal Tube gelekî spas malî ava. Tu bi xêr hatî dîsa ser serê min ser çavê min hatî gelekî spas canê. Ez bêjim tu ne bi vê ez û tu ne bi vê hevalin em boya din hevalin ser serê min ser çavê min. Ê bi wê jî were qenala me ez ê bême wê jî wextê ku ew jî ya te hebê. Wî çaxê rîsalekî binivîse di Di qenala min de ez ê bême wê jî. Wê sehfa teydî ev sehfa nû yanî. Ez carna betilî bim ez efû nakim. Fesadiyê dikim dayikê. Tu meraq neke. Ê erê erê. Em dibêjin em dibê wextê ku carna tu betilî bê tu ne betilî bê tu karibê tiştna binivîsê tê nivîsê ew jî wê êne qenala te. Wextê tu nenivîsê wellah ez nizanim vê cê wê ên nayên. Ez niha gazina ji we nakim wek vayê ku karê we heye. Ê ku kar tune ye ez gazina dikim bi rastî. Ema meselen tu jî ku tu bixwazî dikarê tu ji xwe tembel î. Yanî tu ji xwe bêxîret î. Sala cara te îsal ew îş kiriye tu dibê ez bêhemd ketime wî îşî de. Kobanê Live Hala we Gala Minewerîn Rûsal YouTube me bîr nake me bîr ne kir Meyzêne Rûsal Hala we Gala Erê îşala tu ji bîr nekî Em Bêxirtî me ew fehm nekir Omer Hesen. Bêxirtî me ew fehm nekir birê min. Çekdar tu bi xêr hatî silavê germ ji bona te jî gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî. La walla ez bi yanlîşyarê ne ezanim ha ke tu tu serê min bişkînê. Erê ezanim îşte tu tu berê hinkî weke ereba gotî tu keslan î. Ereb dibê keslan. Ew em bi kurdî jî dibê çi? Em bi kurdî jî dibêjin bêxîret. Tu bêxîret î. Û Rusal kutub Ana qultu ma neseyna. Eywa, eywa, ma neseytî î'cab. La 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 tensewn î'cab asdîqaî. Hevalno ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekim. Ser serê min, ser çavê min. Rusal got tu karibe tu jî herê qenalê wa ferq tune ye yanî ev ê tê de hemî jî qenalê hemûka hene xêr çend heba qenalê wa tune ne ew jî ev ê dî min ev ê wa ji we re got ê min gotiye hemûka yanî bi rastî min ji hemûka re got min got herin va qenalê wa jî Min ti di qenala wî lawkê Efrînî de dît ew çi bû navê we ew jin û mêr hene. Ew hinkî wisa li hevalê xwe xwedî naderkevin min dev ji wa qerihaye ez nema ji binî jî ji wa re dinivîsim rîsala. Yanî pêşî min got xem nake kurd in min ji wa re her ro rîsale dinivîsîn min Çiqas min li vîdeoya dinêrî her min şiyand Eywa eywa Ruhî her min ji wan re şiyand min nêrî cê bersiva min nadin min dev ji wan qiriha yanî însanê ku bersiva me re nedê me re dev ji wan diberdê. Hinkî wilo xwe îmhal dikin yanî. Wextê hevalê te xwe bi te re êşand, wextê hevalê te xwe bi te re êşand, şîrovê xwe kirin, bû abonê te, ewqa zehmetî bi te re kişandin, li vîdyo te nêrî, gerek tu jî eynî wisa bikî. Ha tu wisa nekî jî yanî tu şixulê îdarê jî tu bikî, tu carna bersivê bidî. Wextê tu bersivê nedî, Walla bersivê nedin keyfa min nayê ez jî ez ê dev ji wa berdim bi rastî. Min wisa dibê yanî min gotiye ez ê wisa bikim ji îro pê de. Her min vîsî min vîsî min vîsî ez dinêrim ku bersivê nadin wextê bersivê nedin ez jî nema dinivîsim ji wa re. E. E bi eynî ew twînas dike za ji xwe mitil qenala wa dîtî. Min nêrî tu bi kurdî jî zanê min got ez herim qenala wê. Ez hatime a te pişt re tu hatî ya min. Erê. Xelkê Kobanê fistiqan biçinin gidî. Mêvan çekdar beğenmeyi unutmayın. He wala malî ava. Yusuf nehatiye. Gelekî spas malî ava. Beğenmeyi unutmayın. Ömer Hasan belê xalto ana bidî dal بلايف بس بكرة عندي شغل ف فبلا منك ومن المتابعين غمناكê sersera serçava kengî tu çûyî serçavê me gelekî spas malî ava ez dixwazim ku tu jî qenala min guhdar bike û Ewropa înternetê her kesî hene. Dikaribe carê her şev vîdyoke me tu lê binêrê heyî ya ku xelas bibe ji bona ku saetê min jî çêbê û ji bona ku sehfa min jî hinkî xurt bibe û pêş bikeve. Gelekî spas. Gelekî spas Malî Ava. Ez vê dibêjim hevalê Omer Hesen ji Almanya dîsa silavê min ji bo te û gelekî spas û tu me ji bîr nekê îşallah. Belê ser çava. Wisa êvara meselen tu karê qenala me tu vekê tu guhdar nekê jî tu karê vekê deynê wê derê heya vîdyo xelas bibin. Ji bo ne ku saetê min çê bibin. Ji bo ku qenal wisa xurt bibê. Îmkanê te hebin ber xêra te bê wisa bike. Gelekî spas, spas xweş ji bona te jî. Malî ava. Canê te dîsa bi xêr hatî Nesrîn ka tu çawa bûyî te ji min re negot îşallah tu baş bûbê. Kurê min got cemidî bê germ tamam. Allahu ma'ak Umer Hesen ba'de ma tala'tu sebbet ta'liq Erê ew ya wî qenala wî nîne Omer Hesen qenala wî tune ye. Tamam xalto çi her du çavê min. Gelekî spas Omer. Sax be Xwedê emrê te dirêj ke îşallah. Tu jî bimênê di xweşiyê de. Gelekî gelekî spas. Çiqas saet? Valla dixwaze hindik saetê min mana weka 200 saetî maye. Ama piştî ku saet tamam dibin jî dîsa gava ku qenal newne guhdarkirin qenal pêş nakeve dîsa. Wextê ku çiqas werne guhdarkirin çiqa vîdyo li wa were meyzandin wilqasî qenal diçê pêş her kes dibînê. Gava ku her kes dibîne lê xwedî derdikeve bêhtir qenal xurt dibin. Yanî niha piştî saetê em temam jî bibin wextê ku tu li qenalê nenêrî, tu li vîdyoya nenêrî dîsa vala ye. Pêş nakeve yanî. Ayz bes telefon temaşa. Nesrin Beyrem diq. Ayz bes el telefon. Temaşe dikim. Temaşe dikim. Malî ava yanî ji bo ne nexweşiya xwe ez ji bo nexweşiya te ez dibêjim min got me tu çawa bûyî yanî tu baş bûyî yan hîn serê te wisa tê şihê înşallah tu baş bûbê. Min fehm kir. Gelekî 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 spas Nesrîn. İnşallah pey re jî hûn wisa berdewam bikin yanî her carê li vîdyokî em temaşe bikin wê pir baş bê. Îşallah Xwedê bikim ku salûtib îza kanim hevala bişiyênim ew saet xems çikim îska îs îska. Kanim vala bişinîm ew saet çêkim. Erê ê pir baş e pir baş e. Me bi te re erê kêfa min bi te re tê. Gelekî spas Nesrîn kêfa min jî eynî wisa bo re tê. Ya ev niha erê ez bêjim û ez bêm qenalê min guhdar bikin ev ji me hemû kare jî derbas dibe bi rastî. Yanî ku her ro em karibin qenalê hevdû çend heb yanî tê binêrê wextê ku êdî jî ne wek te li te xwedî nederkevin Tu jî tu li we xwedî naderkevî. Ê got tu zanibî bi rastî li qenalê li qenala te xwedî derdikevê û lê dinêrê tu jî eynî wisa bikê. Em guhdar bikin yanî rojê vîdyokî em guhdar bikin wê çi bê yanî qenalê hevdu. Rojê vîdyok wê çi bê. Wext hebê nebê. Ê pêxê deynê wir. Estafî eb'as heval û ekmil saat. Ê îşallah îşallah ez mîra Robistanê şevbaş gelekî spas. Ez mîra Robîstan gelekî spas tu bi xêr hatî malî ava. Şevbaş bona we jî gelekî spas. Ê te çawa bûne Rûsal? Yanî Rûsal YouTube ez navê te wekî dî ji xwe ez nizanim. Em wisa zanin yanî. Kurê min eyn te tarî kiriye. Na wala. Ava te hin ger hindik hewlo. Tamam be. Na ez va naxwim. Heşîlen, Sirçava, Sirçavê min qîzam, sax bî, Xwedê emrê te dirêj ke. Malî ava. Her bijî ji te re. Erê wê rojê me ji qîzikê re gotim ku hal û meseleya ev e ku karin ku ne yanî ne ne ji bo we tenê ji bo her hevalê me hemîka jî ku karin bi Rûpel nedî yanî karin bi hinkedî jî bikevnê de dîsa wa qenala hemîka guhdar bikin yanî her bijî ji te re malê ava. Sax bê. Gelekî spas, gelekî spas. Anî. Het bi ve xeta jî karê eynî bikevê wa qenalê min hemûka dîse tu serî de yeko yeko tu li wa binêre. Meselen her rol yekî bi çend xetê te hebin her rol yekî tu binêrî. Çê dibe. Hem saetê me re zêde dibin hem ew kar ji me re ji me re re tê yanî wisa xurt dibe. Hem tê pêş hem qenal diçê pêş hem saet wextê ku çê dibin ew wisa qezanca me re zaten ji wê çê dibe peyra hek çê bibe yanî wextê ku pir newê guhdarkirin qezanc jî Tune ye yanî zêde. Ti perê wê tune ne yanî. Ê Ewropa pir in ema ê cem me tune ye. Erê eynî wisa dibe. A, aynen. Pir baş e wisa. Ê te çawa ye, qenala te çawa ye? Ez nayê bîra me, me pir ew guhdarî nekiriye yanî çiqas hevalê te çêbûne, te xwe xelas kiriye, te xwe xelas nekiriye yanî dibêjin bê. Di salekî de te hezar hevalê xwe çêbike, di hezar hevalê xwe çêbike, di salekî de tu 4000 saetê xwe temam bike. Dibêjin dibê ew yanî tu xwe xelas dikî qenala te hêdî hêdî pêş dikeve. Ê min pêşserî de bi rastî ez ser we tişta ez nesekinîm. Yanî min got êm ez xema wisa we tişta nexwim. Ez dixwazim gostxwarina xwe çê bikim bi zimanê xwe yê kurdî wisa hêdî hêdî yanî min got wê kurdê li yayê rûpelê wê xwedî derkevin wê guhdar bikin. Wê baş bibe wê pêş keve. Na nehatiye Nermîn tevlî me nebûye hîn. Yan mîhvanê wê hene yan jî Rusal YouTube min xelas kiriye. He te xelas kiriye. Ê baş e. Baş tê guhdarkirin ya te. Îşallah aqûbet li hevalê me hemî ka bê îşallah. Hemû serkeftî bin. Te baş kiriye. Rusel YouTube tu li ku derê dirûnî qîza? Karê te rûpela te jî pir min ecibandiye. Ema tu jî pir vîdeoya neavêjiyê de. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Sendayê got li ser hev weşanê çêbikê tevlîbûn zêdetir bê te ferq kir. Belê ew rast e. Belê belê ew ew çê dibê wisa li youtube bi hezaran kesî me yê efrînî kanalên bi zimanê kurdî. Belê ew ew pir pir çê kirine rast e. Xebera te ye. Bi hezaran kesî Efrînî qenalên bi zimanê kurdî. Belê çê dikin. He. Deroce ez dadixim. Hum. Ê te li Elmanyayê rast e ew qenala te ji bo wê yekê jî hinkî pêş dikeve ew rast e. Henî dibêjin dibê li wê derê bêhtir hatina we jî bêhtir e yanî bêhtir pere jî têne destê we. Gelekî spas Mezopotamya ji bo neçayê te. Dibê pere jî pir têne destê we yanî qismê ji derve. Şertê we çêtir in ji ê me yanî ji ê vê derê ji ê tirkî. Ê cem me ew ew şertê wisa gelkî baş tune ne. Yanî bawer bike ku em me deyndar jî nederxin baş e. Em wê li wê jî difikirin. Ê nizanim dikarê dikarê navê min bidê we ew werin ez jê zê çim ya we. Ê Ewropa qenalê Ewropa bêhtir milet li we xwedî derdikeve. Hum, belê belê. Belê belê. Rast e. Heval nû ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Ez îşev tiştna tavêjime devê xwe. Gelekî spas malî ava. Ez nexwazim wisa tiştekî jî bixwim lê. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Xwedê îşev mêvanê me hebû û min zû de jî mêvanê xwe nedîtiye. Ew jî dibê biraziyê me. Em vî de bihêbînin wan ma meyzekin na gelek vîdyo çêbû euro ew lîrê tirkî ew lîra tirkî. Em lo li we meyzekin wên Gilme vî de bihîbînin wan wen me meyzekin ne gelek vîdyo rast e? Erê. Erê rast e. Belê. Erê rast e rast e. Dayê gelekî sirse. Min jî dew dev ji wa ka kiriye dayê gelekî ser sar in. Erê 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 aynen wilo ne gelekî wela gelekî ser sar in belê rast e. Heyf go merov bi saeta li wa difiricî. Û wextê xwe dide wan. Rast e. Bi Xwedê pir me me pir li wa guhdar dikim ama ez dinêrim vala ye. Ez nizanim ez jî dibêjim ez ê nêrim ê ku ez fehm bikim bi rastî ku min guhdar dike. Ez ê berdewam bikim ku ez li we binêrim ama ê ku ez zanibim min guhdar nake ez ê dev ji we berdim. Erê. Ne wilo rast e. Menel tu bi xêr hatî. Serçave hatî keça. Çawa ne îşallah baş bin. Belê ê meyzêne binêre Rûsel ku hevalê te ê ku wisa tu zanibê ew jî weke me bi rastî yanî saxlem in wisa li wê xwedî derkevin dikarê navê me bidê we yanî ê ku tu wan nas bikê dikarê navê we bidê me. Ez jî baş im keçan tu sax bê rehmet lê bavê te xwedê ji te razî bê. Em başiya we dixwazin keçan. Berf nîne li cem we. Heval me ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Me îro silavek neda mêvan walla. أرمت 10 مشاهدات من غير دولة مشاهدين عندي كل أوروبا. Belê hevalno dengê we nayê Rûsal YouTube ez kenim ê temam ê baş e Rûsal. Li wir e ne wilo? Mêve. Ne wilo? Ez ê pêr axivim. Ê Mêhven Mêhven tu çawa yî birxiko? Vî kurkê xweşikî delal, vî kurkê xweşik, qenc, maşallah. Maşallah, maşallah. Ka tê tê ê cem me, tê bê cem me. Ka were, ka were mêhvan. Ka were cem me. Maşallah, maşallah, maşallah. Dibêje dibe ez baş im. Bu Xwedê emrê dirêj kî înşallah. Wer, wer cem me, were cem me, were cem pîrikê, wer, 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 wer. Aferim jê re, ma çi lawikî qencî delal e, maşallah, maşallah, maşallah. Her bijî ji te re, her bijî, her bijî. Ka were cem me? Ka were mêvan? Ka were mêvan? Were cem me? Wer, wer. Aferim. Ez te maç dikim, ez kurkê xwe maç dikim. Oh. Ox. Ox. Xwedê emrê te dirêj ke înşallah. Ya dê çi dayê te, ya dê çi dayê te, tu çi dixwî? Ya dê çi dayê te? Tu çi dixwî niha? He? Aferin, me çiqas kurikî qence maşallah, Xwedê yî bihêlê Rabbî. Aferim, aferim ji kurkê min re, aferim ji kurkê min re. Vî kurkê delal, qenc, biaqil, maşallah. Salekî kutilk çêkiribûn ê afiyet bê. Baş e baş e. Mêvan dixwe kutilka. Tê çê bike înşallah. Tê çêke. Carekî carekî wisa ji xwe re bixe adet. Bistirha Rusal tub xale min geyr îzac entî wên sakîne hela wên teellemtî erebî eslêk min wên. Ez bi kurdî bêjim tê fehm bike ne wilo? Bi kurdî ez bêjim tê fehm bike. Ez bi eslê xwe. ji vê derê me yanî ji Kerboran im bi eslê xwe. Kerboran nêzîkî Midyatê ye. Ema dayik û bavê min hîn ciwan bûn, 20 salî wa bûn hatine Binxetê, hatine Tirbespiyê, Maşoqê. Ez li wê derê çêbûm. Li aliyê Cezîrê ez dibêjin dibê El Cezîrê. Yanî belkî te televîzyona de hek te nedîtibê jî belkî te televîzyona de dîtibê. Diya min û bavê min hatine wê derê, ez li wê derê Xwedê dam. Maşoqê Xwedê ez dam. Diçê aliyê Dêrikê wî aliyê Rimêlan wa dere ew cihê ku petrol lê heye. Ev gundê ku ez dibêjim ez lê Xwedê dame. Piştî sê saliya xwe em piştî ku sê salî we bû em hatine Tirbespiyê. Tirbespiyê jî heya 15 sala li wê derê min mekteb xwend. Min heft sala mekteba erebî xwend. Ez ketime 15 saliya xwe de em derbasî Tirkî bûn, serxetê em dibêjin yanî. Ez mam li ma bavê min û ew em man li Nisêbînê. Nisêbîn zate navê bihîstiye te nebihîstiye. Nisêbîn û Qamişlo pêş Qambilî hevdûn e. Wisa. Ev Qamişlo ye, ev jî Nisêbîn e. Wisa. Têl sadece têl tenê di neqeba wa de ye. Hudûd. Û ez mem li wê derê pey re lay apê xwe kir û sê sala ez li gundê xwe mam, gundê bavê me yanî cihê ku bi eslê xwe bavê em em lê û ez vegeriyam dîsa Nisêbînê. Ev şeş sal in em hatine Tarsûs. Tarsûs jî nêzîkî Adana ye, neqeba Adana û Mêrsînê de ye. Erebî jî ez ji wê derê elimî. Yanî wextê ku ez li wir diçûm medresê ez ji wir elimî. Piştî ku em hatine vir jî salekî min zimanê ferensî li wê derê xwend. Salekî piştî ku ez çûma sefê hefte, yani cihî me ne ê şeşe. Salekî min zimanê ferensî xwendibû. Bi wê salê ez fêrî ew zimanê ecinebî ez bûm. Herfê wa ecinebî ne, eynî wek hevdû ne. Çawa ez hatim hem tirkî dixwend, kurdî jî ez niha bi wî rengî ez elmî. Çend herfê wa tîp dibêjin bi kurdî, bi erebî jî herf in yanî bi tirkî jî herf in. Çend herfê we wisa tê guhertin. Wekî din zimanê latînî ê yabancî hemî jî latînî hemen hemen wek ê latînî ye. Ez wisa fêr bûm yanî ez wisa elimî. Merheba Kurdno gelekî spas tu bi xêr hatî ser çava. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ez dibêjim te fehm kir bi kurdiya min. Te ji kurdiya min fehm kir yanî. Te fehm nekiribe ez ê bi erebî ji te re bêjim. Cih nego te fehm nekiribe. Hinkî erebî ji ber ku ez naaxivim yanî bi erebî ez naaxivim. Aliyê Nisêbînê wa erebî hebûn, ehlê ereb hebûn, mihelmî ew hebûn. Em carna bi hevdû re diaxivin wekî din ez neştexilî me yanî bi erebî. Ji bo wê yekê hinkî ez hêdî hêdî ne ku ez xwe ji bîr dikim ji ber zimanê min nakeve ser de yanî. Nexwe ku ez niha biştexilim ez ê ez ê elimim yanî ku ez biştexilim biaxivim. Ez bi belkî hûn fehm nekin axaftin ez dibêm em biştexilim. Erê. Niha niha tu dibêjî Tarsus dibêjinê de. Nêzî nêzî Adana ye. Adana, Mêrsîn. Neqeba herduka de ye. Neqeba Mêrsîn û Adana de heye. Tarsus dibêjinê de. Em li wir dirûn. Em niha li wir dirûn. Yanî ev şeş sal in em li vê derê ne. Belkî em vegirine welatê xwe, em vegirine dîsa Nisêbînê, ez nizanim yanî em binêrin. Belê. Erê. Ehlê binxetê em dibêjinê de, ehlê binxetê ew pir erebî dixin nav kurdiya xwe de. Pir dixine nav de. Ehlê serxetê jî yanî em dibêjin ew jî pir tirkî dixin nav xeberdanê xwe de pir. Ez pir aciz dibim bi rastî. Ji her du ciha jî ez pir aciz dibim. Ez dibêm gerekî mere nexê nav de yanî val hem ne erebî ne tirkî gerek mere nexê nav de. Yanî em li Sûrî jî bûn binxetê jî bûn tê bîra me qet me tu carî me erebî nedixist nav xeberdanê xwe de. Bêrî tu bi xêr hatî. Çawa yî? İnşallah tu baş î. Belê. Heya sikarim ez nahêlim ez ti zimanê dî bixime nav de. Belê. Ê walla gelekî spas Nesrîn. Tu bi xêr hatî. Tu tu dîsa çûyî çi ye navê Çatiyê? Tu li Çatiyê yî ne wilo? Ev wextê ev eşaret ê Çatiyê ne Nesrîn heval. Şorî xerîb rakin. Belê. E gerek wilo be, gerek wisa be. Walla ez baş im keçan tu sax bê Xwedê te bihêlê ku hûn baş bin ez jî baş im bi rastî. Gelekî spas dikim keçam ecibandinê ji bîr nekin wextê hûn hatine qenalê pêr li ecibandinê bikin keçam. Bêrî. Dibe tu li çatiyê. Me tu jî fêrî çatiyê nebûyî. Ya Rabbî. Belê belê nizanim wayî tu wisa dike ew çi eşaret in? Ew ne eşaretê çatiyê ne ecebe. Divê ez xwe fêrî wê jî bikim ez xwe bielmênim wê jî wella. Nesrîn imsihî resmet bîteesir ala hifle. Wa ليش؟ روس نسرين امسحي رسمات هداك الرسمات مشان ايش روسا؟ ما افتهم منن والله رسومات كتابة بعدين رسومات زم قبل رسومات كتابة بعدين رسومات ها والله ما افهم منه ما هيك از فام ناكم قد نزام جوات Ben çatıdayım demek istiyorum. Ha, erê erê. Tu çatiyê rasta. Bu sembol. O mudur eceba? Erê wallah ez jî nizanim. Ez ez jî ji te dipirsim ez bi me eceba ewa. Wisa li youtube erê erê. Bitanqis saet. Wa. Sahih? والله ما افتهم مشان ايش؟ يعني ليش بتمسح الساعات؟ تنقص الساعات؟ والله ما افتهمت منه ابدا. واي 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 انت كيف بتعرفي تنقص الساعات؟ Heval Nesrîn. Tu zanî Rûsal dibê çi? Dibê wê ew kê hilêne wê eşaretê? Dibê ew saeta kêm dike. Ha. Ama ew ê çi ne vê ya dibêjin? Ew ê murabba ne wilo? Ê baş e keça. Erê erê walla dibê ka wê sî wê bibe wê bibe. Dibê ew saeta kêm dike ka çima ew tişt nazanê dêmek ew. Walla walla em qet fehm nakin. أنا كل يوم بحضر ناس وباخد معلومات مفيدة ايه والله كتير كويس سوي الله الله إيه Em ji kî nakin. Ev ev tişkî elmî wê meselen heval Nesrîn Qelender Mutfiq êvar baş gelekî spas. Tu bi xêr hatî. Tu çawa yî îşallah tu baş î. Tu zû nehatî. Mêvanê te hene. Heval Nesrîn tu ji kê elmî wê meselen? Yanî ew ew kî te teelimandî tu fêrî wê kiriye? Ê welle selam Eyûb tu bi xêr hatî gelekî spas çawa yî tu baş î îşallah. Dijî dikin ka min got çatiye min jî min digot qey ew çatiye bi Xwedê min digot qey çatiye ew der. Erê mêvan. He, mihvan hebûn. Ê baş e. Mala te ava. Eyûb tu çawa yî? Tu baş î înşallah. Wallah ez jî baş im. Gelekî spas Eyûb. Bi Xwedê Eyûb ez ji te re bêjim qenala min ev du sal bêhtir bû kete sala siya de min çêkiriye saetê min temam nedibûn hevalê me jî bi min bi min de xeyîdîn bi rastî got çima tu saetê xwe temam nakî ê min got wela ez nizanim ez fehm na yanî min fehm nedikir û pêşî jî xaya min ji xwe tunebûn saet Her kesî got çima tu wisa dikî, çima tu vê qeemekî didî, çima ji youtubê qezanca te tune bê yanî çima tu wisa dikî. Ê wela min jî min got wî çaxî xebera wa ye ez çend saetê min pirtir bûn min nêrî kêm dibin her ro saetê min paş ve divegerihan. Rabûm min dest pê kir zindî, min got ez ê zindî vekim heya saetê min temam bibin ev ne yanî heye neh deh roja ez divekim yanî heftîkek ez dibêjim heye heftîkek heye ez divekim. Saetê min niha 3750 bûn doh. 3750 bûn doh. Ez nizanim yanî wek sed 250 mabû. Îşev jî ez nizanim bê wê bê çiqas. Muhammed Gultekîn şevbaş 28 nîbenden gelekî spas. E hindik maye Eyûb. Min jî ji bo wê yekê min dest pê kir ez zindî min got zê çêkim hevalê min jî bi mir dibine alîkar got em ê bi te re bine alîkar dayê heya got tu saetê xwe temam bike. Melawa Hemîka jî ava bê îşallah Xwedê xêra we jê binivîsê gelekî spas ji bona hemûka. Her bijî ji bona we jî a a hindik maye gelekî spas malî ava. Çawa îro biqedê înşallah erê wê hindik bimênê wê hindik bimênê. Belê. Ev cewê qebûl bibê qebûl nabê ez nizanim. Hanî dibêjin dibe ku sal tamam bû divê ji nû ve dîse dest pê bike nizanim çi bike wala ez jî nizanim yanî tiştkî wisa heye nizanim wê çawa bê. Qebûl bibê qebûl nebê esil youtube a. Ka em ê binêrin yanî wextê qebûl nebê divê ez vî qasî zindî vekim heyî yek û 4000 ê min tamam bibin wisa jî pir zehmet a. Ê ka em binêrin bi qismetê min çi ye wê ew bê. Tu çawa yî Eyûb tu baş î tu çi karî dikê? Ez va roja li vîdyona dinêrim yanî ez rojê gelek vîdyoya jî ez guhdar dikim ez hineka jî diberdim bi rastî yanî ez ama hindik hindik ez diberdim. Bawer bike ez li gişa jî dinêrim. Mehmet gelekî spas Gultekîn gelekî gelekî spas Ramîn Şevbaş silav 30 beyenî benden gelekî spas ji bona te. Îşallah hûn bi silamet bin Muhammed Gultekîn. Eyûb walla ez îro sê roj nexweşim xwe derbasbûyî bê law te serma standiya ê xwedê şefa xêrê ji te re bişiyêne îşallah walla guhdarê xwe be va roja pir pir sar e ez dibêjim cem we jî pir sar e ez dibêjim te go Bursa te go Îsparta ez dibêjim te go el Îsparta dirûnim Îsparta jî pir sar e. Xwedê şefa xêrê ji te re bişênê îşallah. Nurcan Mutfağê Eşqî Hayırli akşamlar Xaltîkê gelekî spas tu bi xêr hatî malî ava. Nurcan hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Gelekî spas ez kêfxweş bûm bi hatina we malî ava. Eyûb walla li erdê de 20 santîm berf heye rast e. Bursayê, belê Bursa sar e ezanim. Bursa nêzîkî Balikesîr wa ye, ez hatime wî alî de. Îza bitkî melûmat îb'etî reqemekî baba bî xeberekî qeble me tebteî el muracea. Ala eş mura ala eş îza bitkî îb'etî reqemkî baba. Bîxebirkî qeble me tebteî ala el-muracea. He. Ê eywa. Întî ma fî înstagram? Înstagram kî fî willa la? Îze yekûn indkî înstagram bidî aqulkî ismî fil înstagram Gulhat Gulhat Demir. Demir taliya wê dirrêne. Ya de jî ez ê di wir de ji te re şiyênim. Eyûb Nûrcan heval ser çava hatî qenal Nûrcan tu bi xêr hatî Rûsal îza fîşî îza fîşî îza fîşî indkî bil vîdyo heq neşr wel hiqûq he indkî bil vîdyo حق النشر والحقوق اي والله ما انا ما بعرف ايش فيها يعني عندك بالفيديو حق النشر والحقوق إيه بل إيه بدنا نحكي بدنا اذا يكون عندك انستغرام بدنا نحكي في الانستغرام احسن هم باللسان الكردي هم آه، بدي افهم منك اكتر قول هات دمر ولا انستغرام كي زي يكون في آه، في الرسالة د شیرۆڤەکەکی د قەنالا مدە بکە ها قەنالام یا شەڤێدی یا گۆمە چێکری زندی دوێ دەبن بیسەژمرە ئەزێ ئەزێ فام بکم. Eyûb niha ha Nûrcan Aşqî sax bin Eyûb niha min zindiya te ya dû vekir gelekî spas Eyûb malî ava mala te ava walla hevalê me wisa dikin hevalê min li vîdyoyê min hemîka dinêrin gelekî spas wextê îmkanê te hebin tu jî binêrî ez ê kêfxweş bûm. Wala Eyûb ez li vîdyoyê te jî dinêrim, ez bi xwe jî li zindiyê te dinêrim yanî gelek cara ez fûl lê dinêrim heya xelas dibe dilê min jî hinkî bi te ve ye yanî ez bêm wisa ew jî yekî bi tenê ye. Nûrcan Mutfaq Eşqî Serçavan ne serçav neêşin Ramîn îro em Çûbûn berfê ho metrekê hatibû wellehî sar bû welle pir sar e lawo em çilo çûbûne berfê he messenger ê tamam rûsal youtube la ma indî indî messenger ê messenger kema nîsîr messenger kema nîsîr İsim messenger kî eynî heyî heyî wê isim qenat kî wila إذا يكون غير اسم بدك تكتبي لي رسالة في قناتي اللي مساء امبارح لما سوينا اكتبي فيها بدي اشوفها. Yanî bernama min e şevê dî got min çêkirî tu karê messencera xwe di wir de binivîsê. Ji min re binivîse ez ê bînim. Got min dît ez ê bêjime te tu dixwazê êdî bimhêne. Qenal Mutfaq Eyûb Qiliç Kerem bike wer qenala min Eyûb Mahîn û neçûne qenalê hevla Eyûb Qiliç Qelender xêra we tu werê ez li vir im ha. Ez ê werim. Hinek ji we nizan, hinek ji wan nizanin herne qenala. Ê kî ji we zanibê herne êdî ew jî wê êdî vegere. Nurcan Mitfaq Eşqî wellehî ez negiham dîsê gulum wextê min tune ye. Wextê te tune ye ser çavê min Nurcan. Ya wextê ku wextê we hebe wextê we tune be jî înternet bi rastî di malê her kesî de hene. Bi Xwedê ez qenalê we gişa ez fûl lê dinêrim. Ez dixwazim ku hûn jî yanî karibin carê di ber xwe re rojê li qenaleke me binêrin ji bo ku saetê min temam bibin. Û hûn vekin wextê we tune bê hûn lê guhdar bikin jî vekin deyne wê derê heya xelas bibe. Şîrovekî bikin û biecibênin û deyne wê derê. Yanî ne ne tiştkî zehmet e bi rastî. Mere tevlî bernamê nebe mere pey re jî guhdar bike ew jî feyda wê heye yanî. La Muhat La Muhat Tam Tamam Nurcan Aşqî Eyûb ez hevalê te me. Nurcan te fam kir min çi got heval Nurcan ne wilo ez dirim îş. Meselen êvarî niha te hatî qenaleke min veka deyne wê derê telefonê heya xelas be got xelas bû tê ecibêne şîrovekî bike û deyne wê derê dikarê şîrovê nekê jî. Wisa dikarê bike yanî ev jî alîkarî ye. Eşq ez vîdeo zor payleş mîş dikim. Çatîdesin ehle we sehle ser çav. Metî? Tê çi? Qisûrê nemeyzêne me wilo qerar daye ku em ser hevdu bikevine ji bo wê yekê ez erê gelek silava li hevala xwe bike gelekî spas. Dayê de şevkê em surprîza we dixwazin ku yanî em ji bo qenalê jî em surprîzekê. Ez werim erê ber ez karim werim rojekê erê. Erê de haydê min xweşî. Gelek silavê min li. Haydi oxir bê. Guhdarê xwe bi bi qeşa meşa neketibê. Hevalno min nedît mihvanê xwe ji Zilbalê dibû biraziyê me ez Zilbalê jêr nerûniştim way çû çatî deyim he de baş e ser çav. Tu nekevê heval Nesrîn tu ji çatiyê nekevê xem nake Rûsalo tu bi xeberî kul yeruh alel munteda min henîk yeruh û ba'd. Min Rûsalo tu bi xeberî kul xeberî kul yeruh alel munteda min hinîk yeruh û بعد. أنا بعد كلمات ما بفهم كما قلت لك اكتبي ماسنجر في رسالتي بعد ما أشوفها أنت يعني تراكب بيرة يا دقو أسكاربم راكم أزي راكم ماسنجر أخو قلت جمرة بشينة بشينة أزي كيف خوش بم. خبري كل يروح على منتدى من هيك يروحوا بعض. بله بله اري اري نورجان متفق عشقي ازي رازم قالك سباس عيشة قالك سباس مالي افات ساغبي وكم قوتيتا يعني هترازة هاي تكاري فيديو كيفكي حياة خلاص ببي ويتشي يا ده مثلا حياة كاركي خبكت فيديو كمفكي و تبع جبيني وديني ويدري يعني افجي اريكاريا الناس شرط قلت بك زندية دجي پشت رجي چه مثلا. قالك سرچاوه هاتي مالي آفا bari olacaktı. Kanal Mutfak Şevbaş Nurcan Nurcan Mutfak xaltîkê Allah razı olsun gelek spas dikim mala te ava saxbêj bo hatina te gelekî spas. Hevalna hûn çi dikin em diaxivin hûn jî xwe rehet dikin malî ava ecibandinê jî hûn ji bîr nekin bi xêra xwe. Gelekî spas ji bo nawe hemû Mêvan te pirsa Nermîn kêlîka dikir Nermîn nizane te dîtine ne digot çûbûne berfê çûbûne nav berfê qe îro leh dibû çûne ji bo wê yekê gelkî betilê ne qe ji bona wê yekê zû tevlî me nebûn. Ez pir nizanim Kürtçe yazkim. Gem tune ye Eyûb ez pir nizanim Kürtçe yazkim. Gem tune ye gem tun Eyûb ez pir nizanim kurmancî binivîsê yanî Nurcan dibêje dibê ez nizanim kurmancî binivîsim gem nake çê dibê ama Mêvan Dildar Nermîn abla tu îro cezayî Na wela min zanîbû piskirêkeke wê heye bi rastî. Min got yan mihvanê wê hatine û ya jî tiştkî wê heye vê cewayî dibê dibê em çûbûne berfê. Te navê xistiye te navê xistiye nivîsandiye. Eyüp arkadaş oldum size. Heval Qelender. Qelender Mutfaq. Te Rûsal jî dît, Rûsal ew jî Kurdê Kobanê ye. Ew ez dibêjim belkî tu neçûyî wê got karibê here wê jî. Aîle Hanî Can mesa el xêr Cum'e Aîlet Hanî Can mesa el xêr Ehle û sehla serçava. Hûn bi xêr hatin. Gelekî spas ji bo nawe jî. YouTube Nur Tanî Can ftehemtu Nur Tanî Can eywa. Bi wa jî tikare were qenala min, tikare tikare were rûpela min tiştekî binivîse ez jî ez ê paşî êm. Hevalno ev Eyûb Qilîç jî heye. Mesela meyzêne ev Eyûb tikare bê herê we Rosal YouTube. Tikar bê te hereyê wa. Nûrcan derket ez dibêjim. Hani can tehiyatî Rûsal YouTube şukran ktîr wallahu kefu ktîr wallahu kefu kefu. Rûsal YouTube Hani can cam min hat bata min hat bata ê baş e. Rûsal ez Kurdê Efrînê me. Ew Kurdê Efrînê ye li Elmanya dijî Çetîn dikarê tu û Qelendir, Mezopotamya yanî ji xwe vî qasî ez bêjim hemû ka ez bêm herin qenalê hevdu kîjan ji kîjanê wextê ku hûn niha mezêne niha hûn fam nekin herine qenalê hevdu. Ev qenalê wê qenala wê di qenalê min de şîrovê wê hene, şîrove hene. Wextê ku di qenala min de hûn bibînin şîrovê wê, wî çaxî herin bibina heval bi hevdu re. Eylet Hanî Can, Ena keman min Efrîn Rengîn. Eywa Serçava ew jî ji Efrînê ye. Aîlet Hanî Can, Ena keman min Efrîn ehle û sehle. Serçava. Wextê hûn karibin hûn hemû jî bi wa re bibine heval. Ê ku hûn nizanibin jî Şîrovet qenala min de ê Rûsal heye ê wekî dî ev hevalê me yî dî niha heke hatibine qenalê wekî dî bi min re tune ne. Hûn karin bi wî şikilî yanî ez dibêjim niha êm ez gelek cara ez wisa dikim meselen ez diçim di qenala dinêrim wextê ku şîrovê wa hebin ez li wê gorê dikevime qenalê wa de. Ey walla Qelender Mutfaq gelekî spas ji bo çaya te mala te ava. Gulçin Xanim cümleten selamlar arkadaşlar sevgiler saygılar selam teşekkür ederim hoş geldin Gulçin Xanim çok sağ ol teşekkürler Rusal YouTube Hani Can Qehûcî Almanya rûniştîne belê serçave. Aîlet Hanî Can Tehiyatî lî kul ekrad Wallahu we kul wahid Kurdî seet xweş Erê wallah gelekî spas. Tu hatî qenala min ne wilo tu hatî rûpela min ha. Tu werê a me ez ê ez jî ez ê paşê ku min dît ez ê bêm ya de jî qenala Rûsal de tu hebê ez ê ez ê bême qenala te. Qelender Mutfak, Gulşîn Bugün geldim. Dün sen de açtın Gülşin Hanım. Valla ben kanalda çıktım çok yorgundum. Çocuklar dedi anne hemen hemen yatacaksın. Telefon da aldılar elimden. Dedi kendine biraz bak rahat ol. Rahatına biraz bak. Yoksa gördüm senin canlı yayını gördüm ama çok yorgundum. İnşallah canım inşallah. İnşallah canê hevalno evê ku erebî nivîsîne yanî hûn karibin herna qenalê wa jî wextê hûn nike yanî nizanibin jî di qenala min de şîrova wa ku we dît wî çaxî di qenala min de herna qenalê wa ew jî wê bêjin ji xwe Mezopotamya tu fehm dikê tu dixwênê. Qelender Mutfaq jî got dît di qenala min de dîsa hûn karin bi wî şiklî jî herin. Estağfurullah siz hep bana destek oldunuz rica ederim. عائلة هاني جان تعليق على أول فيديو عندك تحياتي للجميع أهلا وسهلا حبيبتي شكرا. Hevalno Hanî Can ev qenala erebî niha ya ku diştexilê dibêje min dibe silava li Kurd in ama nizanin nivîsa Kurdî bikin û qey nizanin bi Tirkî jî binivîsin. Dibêje dibê silavê me li hemûka bika. Gulşîn Xanim bû Arapça yazan onlar aslen Afrinli ama Avrupa'da yaşıyorlar. O da Almanya'da herhalde yaşıyorlar. Selam söylüyor herkese. Hepinize selam söylüyor. Yani ize şey istediğiniz zaman bizi kanala gelsinler biz de onlara gideceğiz diyorlar. Siz bilirsiniz. Evet. Hevalno ecbandinê ji bîr nekin. Walla Yusuf îşev nebû piçkî çekdar çend cara got û ew jî wî jî xwe ji bîr kir. Aslında mêvan jî çend cara got feqîrê lê Heval û ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Beğeni unutmayın. Bugün birisini şeyi paylaştın Gülşin Hanım, bir kadının kanali paylaştın. Valla onu izledim, full izledim, yorum da yaptım, abone de oldum. Bakalım nasıl, gelecek mi, gelmeyecek mi, o da Bakacak mı, kanali seyr edecek mi, yardım edecek mi bilmiyorum yani. Senin için gittim yani dedim de. Dedim Gülşin Hanım paylaştığı için ben geldim. Ma barif ektib Kurdî, Tirkî bes behkî Tirkî ve Kurdî. Hmm, maşallah. Aîletanî dibê ez nizanim bi kurdî binivîsim lê ez zanim bi tirkî û bi kurdî ez biştexilim. Pazarda bir şey almadım sadece çekim yaptım. Wa Ê wela her bijî ji te re. Hani ektub bil-erebî ve yekûn ma'na kurdî. Eywe mişan ma'lêşî ena efhem bes asdiqaî ma bîftehmû. İnşallah gelir. Gülşin Plus gelir bence. Valla bilmiyorum yani ben gördüm sen paylaştığın için. Ben de ona gittim hem de yorum yaptım dedim gelirse gelecek gelmezse çok bazı arkadaşlar o kadar her bijî saet xweş cemaat gelekî spas malî eva ji bona we jî gelekî spas. Min ji wan re got hemiya jî wa jî got silavê me lê bike yanî min got min got wa hevalê Kobanê erebî dinivîsin ew silava li we dikin dibêjin dibê ku hûn bixwazin werin qenata hema em jî em ê bên ya we. Şaka yaptım ama qende bilmiyorum söyledim qena Qelender Mitfiq ew ê erebî jî got dikaribê herê wa tê çêwa. Baş xwe ûn hemû di vir de ne hevdû dibînin bi rastî ji re bibine alîkar û em qenalê hevdû carê guhdar bikin heya vîdyoyê me xelas bibin carê. Ben bir çocuk kişi gidiyorum ama geri dönüş olmuyor bazen. Evet. Çok kişiya. Mezopotamya Eyûb Qiliç min got ma em herin qenalê hev ji bo alîkariyê. Belê belê Mezopotamya here. Here wê ew jî bê. Eyûb. Wê ê wê ê ew jî ew jî weke min û te ye. Ewa ji xwe û nivîse hevdu dibînin. Eyûb jî dişixulê feqîr û ew jî pir diteebê li qenala ez yek carna guhdar dike carna nake. Ew jî diteebê pir. Ama dîsa ji dayê dî çêtirin çilo bê çêtir qeynekeve. Bi Xwedê ku em alîkariyê bi hevdû re nekin kesek bi me re nake. Hema em jî ji xwe re bibin ekîbek em li guhê xwe bidin hevdû em li hevdû xwedî derkevin. Wê çi bê yanî? Valla ben de öyle diyorum ama e, ne biliyorsun sen? Acaba onlar geliyor mu gel ha gelmiyorlar. Yani çok insanlar gelmiyorlar. Valla ilk geldiği zaman işte diyorlar. Biz de böyle istiyoruz, arkadaşlık istiyoruz bilmem ne, arkadaşımı bilmem ne. Sen gittiği zaman yorum da yapıyorsun, dönmüyorlar. E, izliyorsun onların kanalı, onlar dön izlemiyorlar. Ben öyle insanlardan e, hiç gelmek istemiyorum zaten. Gelmesinler yani. Ha bilseydim çıkmışlar mı acaba kanalda? Yemin ederim ben de çıkacaktım ama bilmiyorum onun için e, çıkmıyorum ama yorum yapmıyorum artık. Sıkıldığım zaman. Ben de yapamam. Mele ez difre bikim ez jî her kesî re Batim tebeqeya bo Sen êdî alîkarî em bi hev re zû em bi ser kevin. Belê belê bi Xwedê got me bi xwe bi alîkariya hevdû kiribana em ê em ê wisa em hemû jî em ê bi ser ketibana. Ema em em ehmeq in em tiştê wilo nakin. Em ji wilo ve ne jêhatî ne. Wallah wallah bi Xwedê. Serkeftin ji we re min got. Belê serçava Eyûb serkeftin ji bona te jî ji bo me hemûka înşallah. Keşke anlasam yazîlerini. Yazılarını. He Kürtçe diyorsun yani. Hmm, ha valla keşke an, anlasaydın. Şey valla Kürtçe kolay ama Öyle kornazlar var. Ha valla Eyüp Kılıç diyor ki destek ola Eyüp Kılıç diyor ki destek olalım birbirimize. Ha. Aynı. Doğrudur. E ben de öyle diyorum. Valla ben de öyle diyorum. Yani bizim kanalımızda çok var. Ha olsaydık ne olacaktı yani? Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. E, valla e, Gülşin Hanım be, ben de öyle zaten diyorum. Yani elimde ne gelirse herkese gidiyorum ama e, bakıyorum hin e, kimse bana yazmadı full izledim. Yabancılar yazıyorlar ama e, Her şey çok bihalê ha valla. Valla bihalê. Gülşin Hanım Eyyubi şeye çağır, Almanya'ya çağır. Kız yok mu orada bir kız bul onun için. Eyyub gelsin oraya. Nesrin ben, ben de ben de. Gülşin Hanım yaptım beğeni hatta yazdım hatta yazdım teşekkürler canım. Eyüp Kılıç Nesrin buyur gel. Nesrin Hanım Eyüp diyor buyurun gel Nesrin Hanım. Kurt Flash Nesrin Merhaba arkadaşım hoş geldiniz Eyüp Kılıç Gülşin Hanım gel Eyüp kardeşim gel Yokuş iyice ew maya Ha ha git git bir kız bulsun sana Ha sen evli değilsin demedin ben evli değilim Eyüp Te nego ez ez bêkarim. Ha. Gülşin'e yazdım. Hmm, Eyüp o kadar çalıştım. 1000 euro ancak birikti. E, tabii canım tabii. Valla çok para istiyorlar. Parasını yetmez yok valla etmez. Bela belê min got. Te got ya te got ez bêkarim hîn qîz tune ye ne yanî. Eyüp bir halka da biz alalım. Valla gitmek çok zor Eyüp. Ama meselen kız bulursun oradan bir kız bulsaydın gidecektin. Ha, doğrudur. Doğrudur valla. Eski gibi değil, doğru. Eski gibi olsaydı çok insanlar öyle gitmişler yani. E, ama şimdi yok. Formalite icabi değil Gülşin Hanım. Formalite, formalite ica, icabi değil diyorum yani do, tam candan yani e, bulsaydı ve şoförlerin birlikte yolculuk olabilir. Valla bilmiyorum öyle yani Rusal YouTube dembaş herkese hazır ew ne hazır gelekî spas ji bo te malî ava gelekî spas dikim wekû gom gotî te messenger dikaribî ji min re binivîsî di şîroveke min de ez ê ji bo ne ez bigihime te em wekî dî bi hevdû re biaxivin. Ji xwe hemen bêje messenger û Instagram ez bêjim wek hevdû wek hevdû ye nizam çawa ye wela ez jî pir ji wan fehm nakim. Ama ya min jî ez bi qey min digot qey messengera min hebû. Ê ka ez binêrim got dikaribe bişiyêne bişiyêne ji min re navê messengera xwe. Ez jî divê ez vekim wextê em tune bê ema min digot qey em hebû carê nizanim. Gelekî spas ser çavê me hatî mala te sed carî ev e. Gelekî spas. Aîlet Hanî can reh fût indkî axir vîdyo بزورها كل واحد اللي تعليق عندكي بتمنى كل يزورني. Baş e. Ez ê ji we re bêjim. Tê karibê te herê ya wa ew jî wê êne ya te baş e ser çava. Oxir be ji we re şeva we bimêne xweş. Hevalino ev hevalê me yê ku erebî dinivîsin dibê ez ê çime qenalê wa ê ku bi te re ama dibê bere ew jî werine ya me. Em got va ez ê ji wan re bêjim Hava vaqar sevmiyorum oralar soğuk değil mi? Belê belê sarin ewr ê wê dê. Ê çatîdeyim ê qal qal duşmesin canım. Olabilirsin ve qadar yabancı halk var Hollanda'da. Mezopotamya Gülşin arkadaş dedim herkese yazıyorum. Ben çok kimse yazmıyor teklif vermez sanlı 10 aboneler var bekliyorsun daha yüzler de bunu dedim. Rusal YouTube wek wek hava min çi çînekiriye min çênekiriye. Wek hava min çênekiriye. Wek hava min çênekiriye. Ê başlar o Arap'daki yazan arkadaş Kobani şey Arapçadaki yaba, yazan arkadaşlar ha hani emsah ta'liq qabla khuruc. Eywa. Hani emsah ta'liq qabla khuruc. Hmm. Min çênekiriye Rûsal YouTube wek hava min çênekiriye. Min qet fehm nekir qîzam walla ew jî Rûsal YouTube hanî talîk qebl xuruc ha qebl xuruc. Min qet ew fehm nekir bi rastî. Kılıç Handan Çarpçı yazmıyorum. O arkadaşlar gelsin ben dönerim. Bilgisayarlarda Arapça yok. Wa peki ku ew werin tê çilo çê? Varsa Gülşin ben de yok Arapça Almanca yazdım cevap vermedi. Valla bu arkadaşlar diyorlar senin kanaldaki çok insanlara gideceğim onlar da sonra bana gelsin dedim tamam gittiğin zaman onlar da gelecek. E bakalım eğer gelirse siz de döneceksiniz zaten. E, Gitmişler Instagram aynı isim Mezopotamya Mutfağı Gülçin arkadaş. Evet. E, tamam bakayım. Yorum e, Rusal YouTube Messenger. Ha, YouTube Messenger. E, والله e, ya e, انت كتبتي الاسم Rusal YouTube Messenger Rusal e, تو أنا هيك كيف بدي أ... روسال توبا تو يعني عيني عيني اسم اسم قناة روسال توبا خۆزی min vî sîbana. Ê baş e, de ka ku ez xwe ji bîr nekim vêca. Rosal Tuba. Ya dîse ji min re binivîse. Dîse ji min re binivîse di di ya min ya şevê dî de. Di civaka min e şevê dî de ji min re dîse binivîse. Ez dibêjim ez ê xwe ji bîr kim wisa. Serê min de xwe nagirê Rosal Tuba. الأصدقاء الذين يكتبون باللغة العربية يمكنك القدوم إلي وسأعود أيضا. Her bijî, her bijî Mezopotamya. Êne min ha erê min jî niha ji te re got, min got vayê gotina em ê ên ve di qenala te de ê di qenala te de ê got niha ez wa dibin yanî min ew wilo fêhm kir nizanim. Gotine em ê ên hûn jî li min vegerin. Min got temam herin wê wê li we vegerin bê tifaq bi xêr û silamet înşallah. Instagram Instagram Heval Mezopotamya ew Rosal Toba heye? Çekildî. Rosal Toba heye, Tuba heye? Dikaribî li cem xwe binivîse û ji min re bişiyêne. Erê erê. Piştre ji min re di WhatsAppê de bişiyêne ez ê xwe ji bîr kim. Ew Instagrama wê ye ez ê pê re axivim. Şey Messenger a. Ez biqî got Messenger a. Way ew derket. Hevalin û bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Eyûp Qiliç Beğenmeyi unutmayın. Rica ederim. Mezopotamya Gülçin arkadaş tamam oradan da görüşürüz. Erê erê. Okey okey. Heval hûn di ku de ne dengê we nayê? Yan hûn me guhdar dikin? Bi Xwedê Nesrîn heval çûye Çatiyê ew elimiye Çatiyê. Ew elimiye Çatiyê û ne meş Çatiyê tê xwarê. Bi Xwedê Çatî xweş e ne wilo? Ay ay. Xwedê te cîkî xweş xwe re dîtiye. Ez hatim ser çave te hatî. Ez hatim mazûm. Ez hatim mazûm. Gelekî spas tu bi xêr hatî dîsa. Ez hatim mazûm. Walla heval Mezopotamya min ji te re got min got messencera na ew te got Rusa mazo mazo bîtiyam ana dexelt he mazo bûtiyam ana dexelt mazo bûtiyam Mezopotamya he Mezopotamya انتي ما بتكتبي غلط من هيك ما بفتهم مزوبوتاميا ايوه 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 مزوبوتاميا هاتيه قنالاتا روسال مقول Belê, ew ji wê lê vegerê. Ev were Eyûb Qiliç jî bibe hevalê wê. Bibe hevalê Eyûb Qiliç. Bibe hevalê Gulşîn Fodplaç, Fod Plaç mi ne ne diyorlar? Almanya'ya yazdırdım bir izleyin. Bugün Almanya gezdirdim. Bir izleyin e bakalım çıktığımız zaman geç kalacak yarına bakalım inşallah. E, izledim abla. Ha, teşekkürler. Eyüp tu li vîdeoyê min dinêrê ne wilo? Li vîdeoyê min jî bi xêra xwe binêre de ji bo pey re jî piştî saet jî temam bibin em li vîdeoyê hevdu binêrin bi rastî yanî ê min gava ku ez dinêrim ez dinivîsim ez dibêjim ez bêm full izledim. Ez hem de bi tirkî dinivîsim. Ez bêm belkî wekî dî fehm nekin. Ev tirkî dinivîsim ez bi full izledim. Bawer bikin ez dinêrim yanî. Ku ez nenêrim ez nanivîsim. Ema carna jê bi rastî ez dinivîsim jî ez dinêrim jî ez carna ji bîr dikim ez full nanivîsim. Youtube ateytu îla qenatikî teal mesa el ghad tamam 11 saa el ghad fi tamam 11 saa. Mezopotamya Youtube ateytu îla qenatukî teal mesa Rozal. Mezopotamya ew hatiye qenala te gerek tu neçûbane ya wê. Gerek tu neçûbane tu sibay çûbane ya wê. Bence derkeve tu derkeve ji ya wê sibihî here ya wê. Tu jî derkeve sibihî here ya wê û ber ew jî ji ya te pey re sibihî derkeve ber dîse bikeviyê de. Wê feqîrê ye nivîsiye, ji te re nivîsîbû got ku Mezopotamya ku vaz hatime qenala te. A tu derkeve, tu derkeve ji ya wê niha. Yek ji wa Rosal tu derke ber Mezopotamya derkeve tu tê de bimêne. Mezopotamya berê sibe were ya te. Ji ber ku wisa dibêjin dibê ku eynî rojê me re herê eynî saetê dibê gelek cara dibê sîl dike qebûl nake youtube. Nizanim yanî wisa dibêjin ev belkî ne wisa ye jî. Heval no bi xêra xwe ji bîr nekin ecibandinê û Na na ne mesa jî bê sibe jî xem nake ne nemêne êvarî jî xem nake. Yanî mexsed çend saet bikevine neqeba wê de erê bes e. ما في مشكلة انت بتعرفي ما في مشكلة والله ما اعرف اما كتير يقولون يعني يقولون عيني دقيقة لا تروحوا لبعض وحدة تروح اللخ بعد بكم ساعات أربعة خمسة ستة أنا هيك بعمل. Way dibe xem nake nizanim vê çi ji ber ku ew piçkî bi rastî fehm dike weke ku de xem nake ecela wê nîne. Ha. Xem tune ye ecela wê tune ye siba siba dikarê herê. Belkî ne wilo bê way ew belkî bêhtir fehm dike muheqeq weke ku ew bêhtir fehm dike nizanim. Wa. Ê de ka wallah ez nizanim. Ê baş e, ê tamam. Way fêm dike, tu fêm dike Mezopotamya ji xwe dizanê bixwênê. Ew dibêje dibê ez ê li vîdeoya wê meyzêm, dibê ber ew jî li vîdeoya me meyzênê. Ha ew jî heye ez ez dibêjim xebera wê ye. Hum. Demek divê tu eynî kêlîkê li vîdeoya meyzênê. Ê meyzênin li vîdeo heye du piştî ku hûn ji qenalê derketin li vîdeo meyzênin. Vîdyoyê hevdu binêrin û jî tu jî û ew jî way ew jî dibêje dibê zê lê nêrim ew jî heye xebera wê ya. Tu jî çûyî çatiyê Eyûb. Ê baş e Eyûb her bijî ji te re. Em em fêrî çatiyê jî bûn. Mutfaxa min vîdeo yorum kir. Ê de baş e. Mutfeğê me vîdeo yorum kir. Ne yorum tenê, guhdarkirin Mezopotamya. Divê tu li qenaleke wê guhdar bikî heyet qenala wê xelas bikî. Divê tu hemûkî guhdar bikî. Wisa dibêjî, dibê youtube wilo qebûl dike yanî. Ama wextê ku tu bi tenê bibê abone ew dibê çênabê. Bi tenê tu bibê abone û tu derkevê dibê çênabê. Xebera wê ew ew min jî weke ku bihîstiya. Ez bi tenê me li çatê. Ê baş e baş e tu nekevê heya tişte hebê. Kes tune ye. Ê wele te kêf kiriye naxwe. Ê madem ki tu tenê tu çima dengê wê girtiye? Rusar YouTube ehim şî muşahede. He. Ftehemtu ftehemtu extî ftehemtu. Vîdyo hemû guhdar kir. He tamam. Mêzê ew jî dibêjî xebera wê ya. Walla min jî ew fehm kiribû, ew jî guhdar kiribû. Dibe xwedê got me re bibe abone yanî bibe hevalê hevdu. Me re li vîdyo hemûkî binêre, guhdar bike û şîrove xwe tu bike, tu biecibêne temam e. Ema dibe wextê got tu sadece bibê heval û tu li vîdyo nenêre dibê ew qebûl nabe. Xebera wê rast e. Her bijî ji te re. Malî ava. De ka tiştekî ku min nizanibin carê ji min re bêjin hûn ev ê Ewropa bêhtir hûn fehm dikin bi Xwedê. Hek vê ci şertê me we ne eynî bin ez wê nizanim. Ama ez bêjim şertê YouTubeê eynî ne wek hevdû ne. Baş e. Heval no ecbandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Hevalê me ku ketinê de ez dîsa dibêjime hemû kes bi min bi xêr hatin. Ê ku bikeviyê de bixwazê pirsê we hebin karin pirsa bikin nizanibin ev çi ye meselen ev zindî ji bo çi ye karin bipirsin. Em ê kêfxweş bibin tevlî me bibin. Şertê we ne ye ke ez bêjim şertê YouTubeê hemû eynî ne Mezopotamya. Ez bêjim eynî ye. Heqê Ocak şev baş dayê tu çawa nî? Ez baş im gelekî spas. Heqî tu çawa yî law? Tu rehetî îşallah. Tu baş bûyî? Îro min vîdeoya te vekir ya ku te nû çêkirî. Min hinkî lê nêrî, min şîrova xwe kir heya bi nîvî, ji nîvî pê de mêvanê min hatibû min şîv danî ez çûm me tev de xwar. Xwedê bike. Ez me me mem kêlîkek tê ve çû ez hatim goyê ji ser qenala te xelas kiriye û çûye çend qenale dî çûna xelas kirina. Min rabû dîsa vegerande ser ya te me eciband jî û me girt. Û çawa reheqî? Îşallah hûn baş bin zarok çawa ne? Zarok rehet in îşallah. Hevala te çawa ye? Îşallah ew jî baş be. Wextê ku hevala te jî carna xwarin çêkir gelekî spas. Wextê ku hevala te jî carna xwarin çêkir, dikarê bigirê yanî dikarê bigirê çi bê yanî çi tiştine sivik jî bin xem nakê. Carna dikarê bigirê wê jî bavê jiyê de yanî. Jê rêya de jî jê re ê wele gelekî spas Qelender Mutfaq gelekî spas. Teşekkür de me her bijî ji te re. Xwedê emrê we dirêj kê heqê. Şert olarak Avrupa ile Türkiye ve diğer ülkeler arasından ihtilaf yoktur. Ha, wa. Baş. Way dibê tune ye, ferqî tune ye, an nê ye, şar a bêm neyse. Ha ne oldu keçam, çi bû? Şar a bêm neyse ben an nê ye, şar a bêm nêrde. Li odeyê keçam. Oda televîzyonê ye. Xêr e keçam îşallah tiştek nebe la te ez tirsandim. Bêrî. Jê re veke wa li odeyê keçam. Mezopotamya mutfağı ben böyle biliyorum. Ha Eyüp Kılıç. Ê wala erê me jî me digot belkî tiştkî wilo nebe îşela lê yanî tiştek tune be lê me yanî me fêm dikir em dibê gerek şert eynî bin ema nizanim. Ez bêjim sadece qezanca wê Ewropa qezanca wê bêhtir e ew li gorî mesrûfa wê derê dêmek ya de jî nizanim ferqî çi heye. Gülşin Hanım sen çıktın mı? Berf tê li cem we. Qelender Mutfaq. YouTube etkileşimi olmazsa bir süre sonra iki kanal kaldıracaktır. Ha. Etkileşimi olmazsa bir süre sonra iki kanal kaldıracaktır. Değil mi? Hmm. E wallah nizanim kî ma ez ku zanim bêrî anê şer abêm nêrda. Keçem li oda diya, li oda rûniştinê ye, oda televîzyonê ye. Çi bûye keçem? Te ez tirsandim ha? Maşallah. Ê ser xêrê bê Rabbî. Xwedê sermake pir pir li cem me jî tê ha. Keçem telefonê veke ji abê xwe re veke çi bûye? Te ez tirsandim ha. Kahvelno deqekî ez ê niha êm. Ez ê deqekî ez ê zû êm. Hûn ji xwe re biaxivin, biaxivin ez ê niha êm. Hevalno lêborînê xwe dixwazim. Ev ev serma berfê ev pir demek li her derî berf hatiye bi rastî dîsa pir sar e pir. Sen bu tişte gerek yani bir şey olmadı işim vardı ama bazı şimdi tamam da başı sandım da. Yani şarabı nerede Gülşen Hanım? Gülşen Fur merhaba abla nasılsın? Kalender mutfak keçem mutfaka bibe hunduru. Kalender mutfak. Anne bir şey olmadı şimdi Mezopotamya. Kalender mutfak teşekkür ederim Mezopotamya. Mezopotamya afiyet olsun. Mezopotamya size ikram. Kardeşim sizlere de afiyet olsun. Teşekkürler. Tu çi dixwe Mezopotamya min nedît. Me ew nedît. Ji bona çayê erê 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 gelekî spas ji bona çaya we jî walla. Malî eva 12 heval no ecibandinê ji bîr nekin. Heqî cem we jî berf nayê law. Dayika xwe heta ez çûm hatim ez bûme Erê bi Quran ez çûm cem dayika xwe heta ez hatim bûme eskîmo. Mezopotamya min heqî arqadaş eskîmo. Ya Rabbî ya îlahî. Erê bi Xwedê pir sar e. Ne belî ye yanî. Pir sar e, pir sar e. Maşallah yanî ev roj hemî bi gelekî gelekî bi ser me çû wela. Yanî ev her neh deh roj ev heyv bi rastî pir cemidî bû. Ev elektrîk jî hingî biha kirina em soba pê dixin ema soba ne ê me wek êdî tune ne sobê ceyranê ne elektrîkê ne bi rastî. Heveno dinyakek pere ji me re hatiye walla. Dinyakek pere ji me re hatine. Gerek hinek taqîpçiyê te bidin anne. Çima? Ê sobê hinek ji me gotin. Ê me feqîre. Ê me feqîre ne ji bo xwe ez difikim me ne ji bo ez difikim. Ser halê wan de bicû hema cezayê perê ceyranê jî bikin. Maya her kesî li ya qedera hevala Rast min erê yek û 560 milyon hatiye. استأذن منك ومن الضيوف إن شاء الله راح نلتقي في وقت آخر إن شاء الله هلا لا تنسي لا تنسي ايش اسمها ماسنجر لا تنسي اسمك يعني في الماسنجر اسم ماسنجرك اكتبي في واحد من فيديو فيديوهاتي إن شاء الله إن شاء الله اتفرجي على فيديوهاتي أشكرك كتير كتير أهلا وسهلا جيتي أبوسك وأبوس الأولادك الله معك إن شاء الله. Ewa Mezopotamya dikenê dibê ya vê cê mesafî kir dibê me çi fatura xwe dayê dor. Valla Gülşîn Xan min peresî var o Avrupa da Almanya da pere var. O göndersin biraz. Abla qalorîferayê heye? Erê qalofîr qalonofîr qarolîfer lîfer heye. Ya te ne heqê Ya Rabbî ya îlahî. Valla elektrik parası çok gelmiş bu ay. Yani biz biz böyle diyor yani idare ediyoruz. İdare ediyoruz. Çok gelmiş. Çok sağ ol, teşekkürler. Lahat abla ben hastayım. Uyumam. Yat canım benim yat. Allah geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah. Yarın işe de gideceksin. Şevbaş çok sağ ol. Teşekkür ederim. Kendine bak, iyi bak û serkeftin ji bo ne te jî û derbasî bê îşallah ji bo te Eyûb gelekî spas la spas sax bê îşallah. Oxir bê ji te re. Mezopotamya erê heyê Kalorîfer lê ceyran newlo ay te çi kir ez bizdihem. Ceyran jî pir hat newlo. Wisa. Okey. Gelekî spas malî ava. Ema şiyan şiyan ew vêce feqîrê heqî ji te kêm e ha. Çok geçmiş olsun. Ya valla amin amin geçmiş olsun. Eyüp hasta. Teşekkür ederim. Evet. Valla hava çok soğuk. Yani dikkat olmak gerekir. Çok zor. Ee, yani dışarıdaki e, çıkan insanlar, araba olanlar biraz yine idare ediyor ama araba olmayanlar e, yol, yol uzun olduğu zaman çok zor. Eyüp Bey geçmiş olsun. Hawla geçmiş olsun. Dinleyin Eyüp kardeşim. Tu pir qola jî divixwe tu zanê Eyüp. Tu wextê ku tu zindî çê dikê ez te dibînim tu pir qola divixwe. Qola nevixwe. Walla. Qola cemidiya. Û zivistane dinya cemidiya. Çay vixwe, qehwê vixwe carê. Qola qet nevixwe. Heta wê fatura wê bidin em ê dîsa hev bin. Erê walla Mezopotamya bi Xwedê yanî ez sozda em dibêm îdare dikin yanî ji xwe em em mitfeqê pê dixin û em oda gomlê dirûnin em pê dixin. Klîma ye û soba ceyranê ye başka. Ê tu bi kêwnekê mekîneyê, supurgeya güneş enerjîsî ye, nizanim çi ye, em wa jî kî avê germ dikin, ez ku zanim yanî dinyakek pere diçê tevl û tû milyarek û 500, milyarek û 300 heqê ceyranê tenê hatiye. Tûp jî bi dusedî, ev milyarek û 500 her heyv tûpek. Yanî malxirabûniya ê ku emeklî meaşê we hebe, emeklî meaşê me meselen çû vê ceyranê û milyarek kirê jî ev emeklî meaş çû. Ka tê çi bixwe, tê çi kê, tê çawa bike yanî bi rastî heyateke gelkî zor a însan hemî jî ketine qefesê de Xwedê çê bike û hew pir zehmet e. Walla pir zehmet e. Düşük pil gücü 27 zaten wext jî nemaya. Hevalino bi xêre xwe ecibandinê ji bîr nekin. Mêvan dengê we nayê 240 na? Oo çûwe wil qasî. Oo 240 a. Xwedê me me bi wilqasî dagirt ama weke te gotî vê heyvê demek hindik maye xelas bibe. Demek çû wilqasî ew jî. Rast e. Dîsa doğalgaz bane belkî doğalgaz dîsa baştir bane ama dibêjin dibê doğalgaz jî gelkî firiyaye. Dinliyoruz. Tamam canım. Tu çatiyê nekevê, gam nakî hêdî hêdî. Rusel أنا رحت عند نسرين عندها تعليقات مغلقة ها أيوة تعليقات مغلقة أنت لما تروحين هي بدها تشوف هي كمان بدها تجي أيوة تعليقاتها مغلق بس تتفرجي على فيديوهاتها مشان الساعة الساعات يتكمل أه تقول ما في وقتي أكتب تعليقات من هيك ما أفتحها أيوة هەڤال نەسرین هەڤال ڕووسال هاتیە قەنالاتا دبێم لێ گوهدار کریە ئەمە شیرۆڤێ وێ girtîne yorum yapamıyorum dedim za kapalı onun yorumu yorumları kapalı Hatiye qenala te qey nizan paşî tu jî tê çê ema got here divê tu jî li vîdyo kewê binêre wê jî li vîdyo nêriye dêmek hatiye qenala te. Heqê ocaq kîra 500 ha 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 Rûsel heqî ocaq jî heye Rûsel Rosal YouTube Rosal ez tim xelet dikim heqê ocaq jî heye here qenala wî jî ew jî wê bêya te bixêr kîra 500 erê tûp 220 elektrik 550 120 bakıcılık 120 bakıcılık maaşım milyarek û 760 yetmiyor day erê belê rast e rast e aynen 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 wisa ye xaniyê wê ê kirê ne wilo heqê xwezî xaniyê we bane we yê wilo îdarî belê xwe ji bîr neke erê dikarî herê Rûsal أنا عم دور على ما كاتبين تعليقات ما كاتبين تعليقات حقي ocak erê dayê Nesrîn sibehî wê bê qenala te dibê ez ê sibeh herima qenala wê. Heqê ocaq jî Rosal di tu dixwazê di qenala min de lînga wî heye. Wextê ku tu bixwazê herê dikarê pê li wê bikê tu li wir heriyê de ew jî çêdibe. Gece modu çekim piçkî arzena. Mutfak. Xêr bê delala me. Spas. Kaka çend tu sobê nêzîkî xwe bike la. Na nexweş e. Ew jî nûka li îş ji îş hat. Ji xwe re xwarin germ kir nûka rûniştiye xwarinê dixwe ew jî belê. Silav Beyan abla. Ew jî silav el te dike heval Beyan. Mezopotamya xêr bê delala min Nesrîn ez ê ez jî çim qenala Rosa tu ba ha her bijî Rosayê ez dikerime nabînim ez digerim nabînim him Mezopotamya mutfağı aleyküm selam gece modu yap daha ucuz Ya Rabbi ya ilahi Ay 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 ya dengê te kiriye bi aleykum selam nana rana Heqê dikarê herê qenala Rosal Toba Tuba. Yan ber ew herê, ber ew werê çi ne şîrovê wî. Dikarê li wir heriyê de. 27. Erê gelek jê me re nabînê nizanim çima wisa. Na li gorî va navê niha tê de navê di niha niha mesel niha niha di vê derê de hûn nava dibînin ya li wê gorî hûn binivîsin ama hinek çênabin çıkıyorsun Kusura bakmayın herkese iyi akşamlar arkadaşlar teşekkür ederim canım benim çok sağ ol. Başarılar hepimiz için iyi akşamlar sana da. Evet. عندك على منتدى أنا كاتب أنا كتابة منتدى أنا كتابة ها إيه ما بعرف والله أنا كتير ما بفتهم من يوتيوب هلا برنامجي كمان آه، ابني بيسويه قناة المتفق iyi geceler Gülşin Hanım. E, Kalender Mutfak da e, diçûbana Kalender Mutfak jî heye eva ha niha go e, silavê dide Kalender Mutfak diçûye wê jî Rosa. Gulşîn xanim heye Gulşîn Fot Plaj. Yanî kîjan ji vayê ku tu di qenala min de dibînî dikarî herê wa ber xêra te bê ew jî wê bê. Îşev gelkî sar e ne wilo? Ji derve. Hê? Wa. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Qelentina iyi geceler Gulşen Xanım. Mêvan dengê te nayê tu raza heyî eceba menal serçava keçem saxbê tu bi xêr hatî dîsa. Ha. Robîstanî em li vir in dayê. Ha tu me guhdar dikê dengê we nayê min jî min got belkî hûn raza hene. Gerçî hêl cem we hê zû e. Ne weke cem me ye du saet neqeba me we de hene. Eme te mêvan razandiye. Malî ava gelekî spas. Dayê Rosal Tuba ha min nedît. Ê guwayî ew ê ew ê gerihê ew jî digerihê ew jî dibê ez nabînim. Min nedît bila ew were ya me em ê herin qenalê. Ê ew jî digerihê ew jî dibê hîn min nedîtiya. Nizanim gotê de min got qenala me heye binêre wextê got tu bibînê. Tu pê lê bike tê karibê tê bibînê. Webistanê Mezopotamya Îzmîra Mêvanê Mêvanê kê Îzmîra Mêvanê kê Îzmîra. Mêvanê kê Erê erê. Vanê. Erê. Mêvan kî ye? Mêvan kî ye tu dibêjî ez bijme? Hey. Erê, ya mêvan kî ye? Ya Rusel tu bi heqî tim. Temam me gelekî spas. Çimkî ew jî li te digerihe dibê zina bînim. Helîma Muhammed bol saatler hayırlı yayınlar teşekkürler canım hoş geldin. Nasılsınız inşallah iyisiniz. Mezopotamya mutfak. Dedim kî ez mîra mêvanê dildarê min eynî qism erê erê eynî eynî erê eynî ya. Eynî kişî erê omega Meryem hoş geldin canım. Yoksa Meryem değildi valla unuttum. Kafamız kalmadı valla mijî beyin kalmadı. Hoş buldum iyiyim teşekkürler. Nasılsınız abla? İyiyim sağ ol teşekkürler. Çok sağ olun. Siz nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, evet Meryem ha e, tamam doğru söyledim o zaman. Hoş geldin canım yine. Nasılsınız inşallah iyisiniz. Ruhu an haqqi hinik ana ketebtu ta'liq. Eywa ruhu an. Xêr bibî tam go çi? An haqqi nizanim go îşêm bi abê min hebû. Li vir ji min re nivîsî nizanim. Go ne tiştek e go tiştek nîne go ji xwe îşkîm bi abê min hebû. Omega Helîma abla ram ra Ezmîra Rabistan Omega uç Kalender mutfak hoş geldin Helîma Oma Zobotamya mutfağı Hakkı Rosal YouTube hat dayê erê ne got go va min çêkir Helîma min Helîma Muhammed Omega nasılsın Meryem Omega ez Omega ben Ezmîra Omega ben Ezmîra Rabistan Omega Helîma abla sağ ol sen nasılsın Muhammed Kalender mutfak hoş buldum nasılsınız Omega Teşekkürler. Kanalımda teşekkür ederim. Halime iyiyim. Ezmira Arabistan arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Çıktı. Omega A. Omega 3'ten Omega A oldu. Ya vallahi çekdar. Ay hadi ay. Em piçkî kenî wala îro em nekenîne. Ya Rabbî ya Îlahî. Ax ax. Ew dibêje dibê mana benim qenal ismimi gul mey Erê yoq yoq gul Mana qenala xwe navê wê got newlo wê rojê bütün vîtamîn va proteînler burada evet evet eynî Mezopotamya Mutfak Halima Muhammed hoş geldin bacım. Rusel te ew jî hal kir walla te heqî hal kir te Mezopotamya jî hal kir te qelender jî çêkir qelender mutfak qelender mutfak jî Wextê ku tu karibî te here, te heriyê de ew jî wê pişt re êya te. Komşusunuz herhalde evet. Rusalito Çekdar Çekdar'ın kanalı yok. Çekdar diyor. Mezopotamya sen nasılsın? Nasıl e, gidiyor? Ama hevalino tişkî ji we re bêjim ev zindî zindî bername ku em çê dikin şîrovê şîrovê min nînin hindik in ez dixwazim carê ku hûn dua dira de jî şîrove bikin. Wisa nexweşik tê wextê ku şîrove tune ne weke ku guhdar nakin kes weke ku lê nanêrin wek ku wisa bi dimênê bê şîrove piçkî nexweşik tê. Çilo nîn qenala me wa çekdar. Çekdar me qenala te heye la? Wa. Me niha ez hatime qenala te carna nayê bîra me. Ez bê henek dibêjim qenala çekdar heye la tu çima nexwe nabêjin vî qasê. Walla nayê bîra min ez hatime. Heneka dikê rastê? Allah Allah. Wî. Çekdar kane xwe kapsekine ez ê siba binêrim. Şîrovê te hene ez bêjim di qenala min de ne wilo? Xwedê nayê bîra min. Way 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 way. Çekdar Mezopotamya çekdar heye çekdar Kurdî Kurd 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 tê gotin Kurd zê min negot. Allah Allah. Ez dixwazim hemî kes bibin abonê qenala te. Tu behsa çekdar tu behsa ya min dikê? Kerem ke were ez jî werim qenala te. Elbistan çekdar hevalê min e. Ahew çekdar hevalê min e. Belê em zanin. Ez zanim hevalê te ye Helîme tamam. Ha Mezopotamya wa çekdar Kurdiş erê çekdar Kurdiş ez ê êm hedê hedê Mezopotamya tamam ez ê herim ya çekdar heval erê. Erê Mezopotamya me te nizanîbû. Ew hevalê mêvan e. Ama bi rastî jî te niha min baş fam jî nekir ez bi rastî jî nizanim ku qenala te heye ha. Ecebe ez ez û te heval in bi hev dûr in nayê bîra me. Ê tu çima vî qesî nabêjî ka heya ez derkevim spas dikim Mezopotamya. Way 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 way. Na nizanîbû wella. Ser çava Mezopotamya spas xweş way ê me ji xwe ma vayê min jî nizanîbû. Ê çima hûn vî qesî nabêjin mêvan çima tu nabêje vî qesî. Na, min nizanîbû. Ez abonê te me xaltîkê tu ne abonê min î. Subhanallah. Niha ez tişkî ji we re bêjim. Çekidar tu zû de jî ez bêjim carekî tê bîra me ez ez dibêjim tu zû de jî hatibûyî qenala me ama ê gotê qenala me ez di cih de diçim li li qena ew ke lînga wa dinêrim ez dibim ser. Ez dinêrim ez bi muxtê got tiştkî we hebe ji bo ne got ez jî herime qenala we. Yanî çawa milya te nenêriya ez ez qet yan niha ez dimînim şaş. Yan çawa te hatiye ya me û milya te nenêriya û min tiştek nedîtiya. Ez dimînim şaş bi Xwedê. Eceb ez abone me belkî niha ez abone me jî nayê bîra min ka got ez derketim ez ê lê nêrim. İnşallah, inşallah. Ne dîse jî yanî dîse jî wextê ku deqa temam jî bin wextê ku çiqa li qenalê were nêrîn wilqasî baş e yanî. Feyda wê heye hem ji bo te hem ji bo hatina ve perê ku ji we re were lê ez pere nastênim. Ê çima çekdar çima nastênê yanî wextê ku saetê te temam bûne ê demek ne zû de ye ya de jî pir lê nayê nêrîn wek mesela ê me yanî. Yanî ê Ewropa dibêjin dibê pir li we dinêrin. Û hem de pir pere distêne. Ne weke cem me bêhtir distêne ji ber ku ew li gorî mesrûfa wê derê ye. Allah Allah. Ê belkî ne zû de ye yanî belkî ne zû de ye ji bo wê yekê ji te divê saetê te ê meyzandinê çêbibin meselen wek niha ku em zindî divekin ya. Ez bê ji bo ku saetê min temam bibin. Piştre jî wextê ku her qenaleke ku tiştekî em bavê jinê de werê sêrkirin bêhtir wê deqa çêbibin. Aa. Ê na meyzê işte Tu muzîka behr divekî. Muzîk vala ne tu muzîka ew ew boş e. Telîf heqê te heye temam tu cezalî. Ne muzîk vala ne muzîk me re nikarê bavêjî wela. Ka wisa neke wa tişta wa tişta neavêjiyê de tişt ne dî bike yanî ti karekî dî ji xwe re vîdeo na ti jî hema tu meşî bavêjiyê de tu çûyî vir bavêjiyê de te te dev tiştek deverkî dît bigire bavêjiyê de hema tu çi karibê bavêjiyê de. Diya mêvan tiştin çêkirin bavêjiyê de. Yanî wisa bûsa bername xwe çêk. Ez nizanim heya ez li bernamê binêrim. Ez Way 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 çawa vî qasî me rabin dîsa Robîstan ez dîsa bûma abonêta Mezopotamya. Heqî Ocak ez ez mana meyza ez Eynen. Wî çaxê Heqî Heqî hûn jî herine qenala wê hûn jî hûn hemî herine qenalê wê. Way way ema çawa çêbû? Ezmana jî bavê jî xebera wî ye. Hema tu bigihê çi bavê jî de û em jî em ê guhdar bikin te çi jê ye? Em ê ji bo alîkariyê çi bêjê em ê guhdar bikin yanî. Ez ê herim dayê belê. Hûn hemî herinê de, hemî herin hevalino û. Çime nebe jî vî qasî ya. Bine. Ka ez li qenala te binêrim pêşî bê çi ye? Ama muzîk vala ne muzîka carê neavêjine. Muzîka hûn bavêjina Ê me te vî qasî nedigot mêvan me tu vî qasî çê û tê te ji me re negot. Welleh ê ê Ewropa hene dinyakek pere distênin. Yanî tu çima nastêne nizanim yanî. Di vê tiştî de tune herin qenalê hev yanî me ne guhdar bikin dilê me ji te re dixwest. Gelekî spas malî ava. Xwedê emrê we dirêj ke Rabbî. Çekdar bi Xwedê ez nizanim şîrovê te hene va nêzîka ê bo te di qenala min de kiriye şîrovekî bike di deverkî ji wa dira de Robîstanê ji bona Ji bo ne ez niha lê binêrim wextê ku niha min girt ji bo ez neteebim li wa da negerhim. Di şîrovekî bike ka ez binêrim. Neve hevalê me hemî tê de ne vî qasî dikevinê de te gotibana ana zindan hemî jî wê hatibana qenala te. Ê hemî jî ber em vîdyo hevdû arîkariyê bi hevdû re bikin de qena hem te'ba me bi avê de neçê de qezenceke me çê bibê em jî guhê xwe bidin hevdû destê xwe bidine hevdû. Xwedê em em qelb bin em gelkê qelb bin ev ev kurd zaten ji hemû tiştê xwe re wisa ne. Yani tiştekî rehet e ne tiştekî zehmet e ji bo dilê me re ji hevdû re bixwaze wextê xwe me re bidê hevdû kêlîkekê yanî veke wextê te tune ye jî veke guhdar tu negihê guhdar jî bikê tu veke li wê derê deyne heya xelas bibê. E tamam. Heqî jî wayî bû abonê de. Piştî weşana zindî ez ê êm. Çekdar bileke ku piştî weşana zindî mêvan dildar tu sax bê heval Heqî gelekî spas. Dizanî ez bi rastî jî hen hate wisa got ez pir dimênim ecêbmayî. Erê berwerê can me berwerê me tu jî here ya te here ya wî hen hat ha hûn her du tê de ne. Qelender Mutfeq Çekdar her ya wê jî ew jî we fehm kir mesele çilo ye newlo min digot qey wextê ku me re herê qenalê hevdu. Eynî kêlîk hevala me Rûsel çi got go go wextê go me re herê qenalê hevdu û li vîdyo hemûkî binêrê û tu bibê abona û şîrove xwe bike ew îptal nabê ew ew şîr ew abonetiya te ama wextê go te a Erê ez jî ew ê yano eynen wilo. Ew ê jî ê dî jî wê herê ya dî ew jî divê eynî vîdyo binêrê vîdyo heyî ye xelas bibe şîrove xwe bikin temam. Ama got li vîdyoya nenêre dibe qebûl nabe. Dibe ew di cih de tune dibe. Ha demek ew rast e. Walla ez we dimênim ecê me yanî ev deh roj in em qenalê diaxivin, em dibêjin, em dibêjin her kesekî em dibê te here ya wê, em dibê ev ew here ya wê û çekdar wisa ji me re tiştek negot. Ama ez dimênim ecêmayê bi rastî. Niha kî tê qenala min? Ez di cih de li pê lînga we dikim ez dinêrim ez dibêm ecêbe ez binêrim ka ew jî karekî dikin yan na. Çawa miliyata nenêriye ez nizanim. Ê baş e. We deqê me hindik mana, 15 deqe mana. A. Ew hevalê heqî ye. Ew heqî ocaq e. Ya te te ji heval Mezopotamya. Bine ya te ji ber ku te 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 lê nenêriya te lê nenêriya qebûl nabe çê nabe wextê ku tu lê nenêrî. Ha, sadece yek hatiye. Way dibêje ya. A. Konser me video konseri ne nereya şter nehatiye. Erê. Ez dibêjim ji bo na wisa çênebûye. Çekdar her ya qelender jî her ya qelender jî qelender mitfaq Ku dikaribê niha herê, here wê jî. Ya de jî sibe bi xêr ê vê goman sibe ê goman sibe herin. Mana ew qas tê de bûn hemû derketin. Erê. Belê ez ji bo wê yekê ez jî dibêjim ya ez bêm ne wisa jî çekdar ne wisa jî. Meselen ha ev însan hemî di qenala min de ne jî. Dikare wayê di qenala min de hemî ket Erê erê. Erê wê Mezopotamya piştî ku qenal girt, piştî ku zindiya me xelas bû wê Mezopotamya ew êneya de. Qelender Mitfeq jî got şîrove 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 Qelender Mitfeq jî di qenalê min ê xwarinê de hene. Dikarê wisa pêlê bike tê bê abonê wî ew jî wê bêyade. Erê. E tamam. Ne ji êvarî ve hevalê me hemû ketibûne di hingî hemî jî qenalê wa hebûn. We negot xem nake. Şefketî bêtifaq. Bo werin çê bikin. Ew qelender mitfiq ewa got çîçek şiyandiye. Ew got dikaribê me masiyek 80 kîlo girt maşallah. Qenala min de heye maşallah. Çekdar Qelender mitfiq heway di bin ya te de ye. Çekdar biliyorum. Ku dikaribê here wê jî ew jî wê bê. Ew jî xelkê me yê Qiziltepe ye. Qoserê ye. Heqî jî ê Hezexê ye. Mezopotamya jî Omerî ye. Tamam. Ew hevalê me yê vî qasî tê de ew çi Eyûb ew jî kurdê me yê ku derê bûya? Ê Entabê ya, zayê Urfayê ya, ê wê derê ya. Yanî her hemîka ew jî wê bê. Heval Nesrîn ew jî niha li Çatiyê ye. Çatiyê dirêjkiriyê nizanim derketiye Çatiyê elimiye Çatiyê ew jî. Ew jî Kurdê me Qonya ye li Danîmarkê dijî. Gulşîn xanim ew jî însaneke qenc bû, ew jî ew jî xelkê Qonyayê ye. Ew jî wek Nesrîn e. Erê walla. Dibê çatî xweş e. Me ji çatiyê firam nedikir heta ku wê rojê ji me re gotin. Me nizanîbû çatî çi ye. Walla geleka dinivîsî digot çatî û çatî, çatî çatî mêvan dayê walla hev kişî izliyor uç bizim evde ya erê erê aynen. Wa nemane ji xwe kes nemaye weke te gotî rast e. Nermîn betilîye ew çû ra ket eyn çû raziha. Sisê ê te ne û Mezopotamyaya û Heqîya eva bûne pênc û Qelendera ev bû şeş. Ji xwe wan hema ne pênc tê de. Bîrî Mezopotamya dort heqî bêş senin elindeki altî çatî de kimse yok o zaman. A Nesrîn xanim çûye Nesrîn heval razihayê dêmek ew çûye. Rast e. Heya kêlika dî jî tê de bû çûye. We saet nema zaten. Belê. Saeta we hemûka xweş bê. Mala we tev di ava be înşallah. Na ew çûye hebe çûye razihaye. Û ez tê me çavê zarokê we. Xwedê emrê mêvan dirêj kê ê me hemûka ê we tev de înşallah. Û Heqî tu jî gelek silava li xanima xwe bike, ez tê me çavê zarokê te jî. Û em tev de emanetê Xwedê bin û delêlê ji me tev de re înşallah çê bike Xwedê Teala. Bi rastî jiyaneke pir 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 zehmet e, heya tu bê bes zehmet e. Ya we jî ava be înşallah. Siba guhê we li ser hevdû bê mêvan tu jî piçikî xwe jîr bike. Ew Rosal heval ew jî koç ji Efrînê ji Efrînê ye ew dayikeke dî jî bû ew jî ji Efrînê bû ew ê ku erebî dinivîsîn. Ya wa belkî deh heb bêhtir tê de bûn ê ku qenalê wa hebûn. Hava hevalê me Helîme niha tê ketiyê de û derket. Qenalê hemû ge hebû. Ê Omega hebû. Ew jî ji Rûsyayê ye dibê diya min Kurd e. Lê ne got bavê min ji ku derê nizanim. Gelekî spas ji bo nawe hemû ka û Bi min dixweşî mela wisa carî ava û şevke dî heke Xwedê bê erê dîsa em bi hev dûra. Em piçikî betilîn lê me got belkî em saeta temam bikin em ê carê zindî em ê li gorî we yanî yan sebtê yan lihdê em ê carê ha Nermîn. Mêvan tu hatî? Erê walla me got tu çûyî tu razihayî qey me got betilîye hebê nebê nav wê berfê de xwe betilandina. Sar jî bû. Tu îro tevlî me nebûyî gelekî. Xewa te hat tu jî çûyî çatiyê. Ê walla şev baş ji bona we jî Allah min bêriya te kir. Erê erê mêvan ji êvarî ve digot digo Nermîn dayê Nermîn xuya nekir min got walla karê wê heye ema min digo heft ew eway hatiye. Zarok wê çine mektebê sibe qey na tatîl e. Tatîl jî çû ji xwe mekteb jî çû. Rast e. Gelekî spas ji bo na we hemû ka Nermîn Islê Merwê zaroka û hûn jî rehetiyê bibînin îşallah. Silava li hevalê xwe bike û Hûn jî rûyê mêvan ji dêla min ve maçikin Xwedê emrî dirêj bike îşallah. Mezopotamya tu jî gelek silava li malbata xwe bike zaroka tev de û hevalê xwe. Qelender Mutfaq şev baş gelekî spas. Siba bêtifaq hûn hevdû ji bîr nekin. Hûn hemû carê li hevdû derkevin xwedî û qenalê hevdû em guhdar bikin. Bere piçikî ew jî ji me re jî bibe ders em jî hinkî li xwe xwedî derkevin. Gelekî spas malî ava. Ev her du deqe derbas nebûn me got qey wê derbas bin. Me tim zêde Va şevê dî me zêde gerek îro me jî sê çar deqa kêm min girtibana. Mala we tev de ava bimêne di xweşiyê de şev baş xêr û xweşî ji we hemû ka re ez dixwazim. Bimêne di xweşiyê de. Xwedê rehetiyê bidê we înşallah. Emanetê Xwedê bin tev de.